Te van share ta hna usih law. Kha Zomi nih khan van share kha van kan bawm cio la tlawmpal ah kan van thawk hna lai kan biaruahnak. Chikkhat te van in hngak ta rih ko hna seh, kan dih te. Kha nan van share cio ve cang ma nan nih? Seh. Religious and political voice in tuzing caan ah hika hmun hin nan kut kan van tlaih hna. Tuzing US lei in cun zing nazi pahra seh. E tu he kan thok lai kan van ti lio caan te khan kan van thok kho deuh lo, tlawmpal te kan van tlai deuh. E sihmanhsehlaw hika hin a van zohmi nih khan share in van kan bawm cio u law tuzan tuzing kan i van ruah hnga dingmi hi nihin kan dothlennak boruak hnuhmai zohṭhannak tungtachet a van si lai i hi bantuk biaruahnak hi nihin kan dirhmun kan ram caah biapi takmi a si. I hika hin a hmasa bik ah atu zan atu zing India lei in kan India lei zong khan kan van chim pah lai i kan van kemh pah lai i zing le zan kan si hna i atu ni kan biaruahnak ah hika hin caan an kan ven petu India lei in a si ahcun hika hin Salai Dokhar na si ah na cungah Ka han lawmhnak bia ka van chim duh. Cu khawh cun US lei in hika Salai Peng Lian Mang Hlawn Ceu zong na cungah lawmhnak bia ka van chim duh. A ruang cu caan he biapi tuk i tuah hnga dingmi thil kan ngei cio si hmanhsehlaw atu bantuk ah kan miphun le ram caah theih a herh, hngalh a herh timi ruahchannak siaherhnak he nan caan nan van pekmi a si caah khan nan cungah kai lawm ti kha van chim hmasat ka van duh. I a zohtu nih khan share kha teirial tein khan a zohtu nih khan van kan bawm cio ko law tuni kan i biaruah ding hi kan miphun caah santlai ṭhahnemmi hngalh awk a ṭhami knowledge ṭha a si lai. Cun tuni kan biaruahnak hi phundang deuh a van si lai. I mah le hmuhning cio te kha free tein zeidah kan chambau, zeidah kan weak point a si, zeidah kan strong point a si timi zong kha kan chim lai. Minung kan dirhmun ah hin ahohmanh hi i cawnpiak correction timi hi cohlan hi a har ngai, kan duh cio lo, thangṭhat hi a duh ciomi kan si. Sihmanhsehlaw minung kan nunnak ṭhanchonak ding caah hin correction hi a rak hau tawn i cucaah cun tuni kan biaruahnak ah hin correction zong a um kho, zeidah kan chambau deuhnak timi zong um kho. Sihmanhsehlaw cu pawl vialte cu kan ram kan miphun caah thil ṭha deuh seh timi ruahchannak he hika lei hin keimah host lei kap zong in tinhmi a si i a chimtu lei zong nih mah cucu ruahchannak he an chim lai ti zong zumhnak ka nei. Si ahcun kan biaruahnak chungah kan van luh deuh hlan tiah hika hin Salai Peng Lian Mang hi cu kan van theih deuh ko lai i hika hin Salai Dokhar tu hi introduce nak te van i tuah ta usih law nihin na dirhmun na rianṭuannak timi te kha na background te kha nangmah lei tein khan theihternak cun kan biachim hlan ah comment zong ka van zoh pah tikah CNA CNF a doh mi a si ti bantuk zong ka van hmuh pah. Cu ruangah cun zeidah na dirhmun na stand point a si timi kha kan biachim hlan te amah te cu theihternak van kan tuah hmasat ding in kan van sawm ta. Ok, siseh. Ka upa kan ti ko lai. Na ka sawm i kaa lawm tuk. Cu lawng si loin Salai Peng zong siseh ka Zoom ah online in ṭhuṭi caan ka tin tikah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ka chim ka duh. Keimah hi Salai Do Khar ka si i Lautu ka si. Ṭawhlanzi hlan deuh ahhin cun politics he pehtlaimi NGO federal kong hna he pehtlaimi siseh cun nu pawl i nuhrin covo kong he pehtlai in hi bantuk lei ahhin rian a rak ṭuan tawnmi ka si. Tam deuh cu nan theih ciami ka si ko lai. 2020 election ah khan Thantlang peng Pyithu Hluttaw in independent palai in kaa cu kaa pek ve. Cu pinah khan Ṭawhlanzi a vun thawh a vun ti hnu ah khan Mandalay ka phan lio si i kha Mandalay ah khan tlangcungmi phu 12 pawl ka rak hruai hna i Tainta lu ngeimi ah ṭhuṭhui tapeih committee tiin ka rak dirpi hna i Mandalay ah hin Sandapian ah khan kan rak i tel ve. Sihmanhsehlaw zarkhat zarhhnih hrawng lawng hin Sandapian ah kaa tel i an rak ka tlai colh le Mandalay Ubu thong ah khin thlali chung thong an rak ka thla ve. Vanṭhat te ah ASEAN 5 point consensus a result a ra chuah ka kha si i thongtlami pawl na thlah hna lai an rak ti lio ah a rak kan thlah ah khan minung 500 a rak kan thlah i cu lio ah khan dawtu hna thlacamnak thlacampiak le hawile kom thlacampiak thawnginn chung ka vun luah kha si. Cun atu thong chung ka vun luah hnu ah khan cun CDF ti bantuk le a dangdang hriamtlai bu pawl kha an ra dir dih cang. Le cun ke kha thong chungah an rak ka vel hna hma te pawl kha thlawp ding ah India lei ka phan i India ka phanh hnu ah khan India cozah nih khin ralhrang pawl ṭan deuh in khan rian a ṭuan tikah khan kha kong he pehtlai in khan cawlcanghnak ka tuah lai ka ti i India for Myanmar tiah cawlcanghnak ka tuah i cu ahcun India ram ah hin India cozah nih ralhrang an bawmhnak kong he pehtlai in khin research te hna kan tuah. Cun kangkum hmuh, sanda phawṭho hmuh ti bantuk le cun a phunphun i India cozah nih kan aw ang a kan ngai khawh ding ah khan cawlcanghnak ka tuah i nihin ni tiang cun mah deuh cu papek deuh in ka ṭuan tawn. Le a hlan deuh ah a hlan deuh ka ti ko le ta Chin politics chungah khan ka vun luh kha cu CDF Lautu nih khan advisor in an rak ka sawm le CDF bawmpa in Chinram politics ah ka vun luh ṭhannak kha cu hnathawng hmaset hnih thonghnih kum 22 May thla ah CJDC ah meeting an ṭhu i Chin cozah zeitin dah kan dir khawh lai timi meeting kong he pehtlai in khan ka va kai i mah hnu ah khan pehzulh tein Chinram dothlennak ah hin politics le cawlcanghnak ah khan full time in ka rak i tel i atu hi cu Chinland Council le ICNCC tiah phu hnih in an i ṭhel hnu ah khan cun ICNCC lei zong ka ṭanh lo. Chinland Council zong hi si thiam lo phu hnih kan i ṭhen ah hin cun kei cu nanmah nan i fonh khawhnak dingah cawlcanghnak ka tuah lai. Khoika phu hmanh ah kaa tel lai lo ka ti. ICNCC zong ah i tel lo, cun Chinland Council zong ah i tel lo i atu ah hin keimah ka si khawh tawk in media pawl sin siseh cun keimah ka ruah khawh tawk in zeitluk in dah Chinram ah phu hnih kan i ṭhen hi a har a har a ṭih a nung ti bantuk hna kha online hna ah hin ka chim tawn i cu ka chimnak ah atu nai mention na vun tuah bantuk khan comment tuktak hi cu ka rel bal lo le ka thei tuk lo natein khin a sia a ka her deuhmi pawl nih khin comment cheukhat hna khi hman an thlah i an rak ka kuat tawn le CNA na do maw ti bantuk hna khi a si. CNA le keimah kong hin keimah introduce le ka cu mah ka in khan vun cawl rih ning law CNA le keimah kong hin rei tlawmpal te ka vun chim ta duhmi cu kei hi 2024 ah khan 2014 ah khan Kalay te ka tu in Kalay University nih BSc Honors ka dih le Master ka kai lio. First year Master ka vun kai ah hin cu lio ahcun atu Hakha vawlei a cim lio kha si. Kha lio ah khan khua ka ruah i ka cawnmi khi physics science le si keimah nih ka entrance kha politics a rak si caah hin ka chuah lai ka rak ti i ka hawile hna khi ka rak chimh hna i ka chuah lai i CNF ah ka ra luh lai ka ti. Ka ra chuah i ka nu le ka pa hna ka chunglei hmanh sin ka chuahmi theiter loin CNF lei rak luh ding ah hin ka rak chuah. Nain khan lampi ah hin ram ruahpi sur tuk cun le Thantlang sasan zizung an sermi ah khin ka va kal i nungak te pakhat a um i kan pu le khual an tlawng ti i tu ah hin cun tonnak na ngei kho rih lo zarh hnih hrawng um hnu ah rak ra ṭhan an ka ti le khua lei ka va kal lio ah hin zarh hnih hnu ah cun ruahpi sur tuk ti ah khan zei kan ti lai ka kir ṭhan kho ti lo. CNF pawl he zong ton i bia kaa ruah kho ti lo. Cu hnu ah cun thlali thlanga hrawng vun ro ti ah khan ruahpi kha dai kho ti lo. Ruahpi a vun dai hnu ah khan kei kha Yangon lei tu in ka va kal le Yangon lei ah khin politics he pehtlaimi diploma te ka va kai. Cu ka va kai hnu zong ah cun CNA te pawl kha EA, NCA le hmah an ra ṭhu cang le atu Tamain Lansung pawng ah khin zung an awn i CCPR office an awn i cu lio ahcun CCPR ah hin Pu Thla Hre nih hin director a ṭuan i nan nan sinah rian kan bawm hna lai lakha pek a hau lo kei hi political interest ngeimi ka si ti ka ti i email ka kuat i an zung tiang ka va kal. Pu Thla Hre zong a ka ton lo natein khin zung ah ra ummi hi kei ka hawipa King Carling an ti i Aibur pa cu ni cun a hnu ah kan chawn ṭhan te lai keimah nih ka ka zong in ka chim chih ti lai ti email zong ka kuat an zung tiang zong ka va kal i ka hawipa zong nih cun ka kai kan chim piak ti lai a ti. Atu cu ka hawipa cu LCNA zong ah rian ṭuan rihmi si bo thum hmu cang a si. Le chim ka duhmi cu kei hi ram politics ah interest ngei takmi ka si i ka background ṭha lo, ka background ṭha lo ka ti tu na cun politics hi a cawn ngaingai mi ka si lo natein khin mah CNF sinah rian bawm ding ah ka va kal lio ah hin an ka cohlan lo. Cu hnu ah cun diploma ka kai i NGO politics lei in rianṭuanmi NGO lei hin ka rak kai i cu hnu ah 2020 election zong kha election lei lu lei mi khi lu lei in khin kaa mirmi si. Le chim duhmi cu nihin ni tiang ah hin CNA hi ka doh lo. Natein kei cu ka dirhmun ah hin CNA an si zong ah zei phu zei phu an si zong ah politics hitin hin a ṭha deuh lai tiah ka ruahmi le an ruahnak aa kalh ahcun keimah ka ruahnak hi fek tein ka kalpimi ka si. An ruahnak an kalpimi a ṭha lomi khi debate ka tuah tawn hna. Kha ruang te ah khan an ka hmuh sualmi si ti kha ka han chim ka duh ka lo. Cu vial cu si lo. First round kha. Se ṭha ṭha kan i lawm. Se debate tuah ngam mah dirhmun te zei bantuk dirhmun kan si zongah dirhmun ngeih te hi dirhmun ngeih timi cu a si i khattalei khattalei um loin mah nih zumhmi i tlaihmi principle ngei tein i dir kha mah khakha a ṭhami si. Cun thil dik thil hmaan timi hi mipi sinah hin chim hi a har ngaimi a si. A ruang cu ahopaoh nih mah credit hi i zoh cio, i kilven cio a si tikah maw le sanatein hi bantuk chim tikah hin miphun le ram zawnruahnak he a dirmi lawng nih ralṭha in an chim ngammi si. Tutan zongah kan biaruahnak ah ralṭha in zeidah a bau, zeidah kan herh timi ralṭha in kan miphun caah nan kan chimpiak lai ti zong zumhnak ka ngei ko. E tuni kan biaruahnak he phundang deuh a van si. Kan ram a hram a thok in atu hi kum thum ralhrang nih uknak a van laknak in kum thum a van si cang i hi chungah kan Chin ram chung lawng he a hlei in kan van focus kan van zoh lai i nihin ni tiang kan dirhmun ah zeitindah kar kan hlan ning a si timi kan van zohnak si lai i cu chungah cun atu kan dirhmun kan zoh tikah kan Chin ram chungah kan theih bantukin cozah pahnih cu pianphet bantukin a van dir lio kha a si. Hi kong he pehtlai in hika hin Salai Dokhar kha kan van hal hmasat duhmi cu Atu Chinland Council a si ah ICNCC a si ah hi thil a van dir tikah hin zeitindah mah hihi a dir ning le khattalei khattalei bu a dir ning a si ah zeidah zeitindah na hmuh ning a si? Zeidah kaphnih dirhmun in an chambaunak a si? Nihin ni caan ah Chinland Council a van dirmi zong hi a dik ko tiah na ruat maw? An dir zongah zeitin te dah step lak in an dir awk a si timi te kha mah te kha bang kan hrilhfiah law a kap hnih in an chin yunchet an si ah an weakness an strong point te kha na hmuh ning te fiang tein chim ding in hika hmun in kan van sawm. Aw siselaw hi kong he pehtlai hin Kawl media Kawl media hi cu tom nawn tein ka chim tawn ko. Le Hi kan chim tikah hin a process ah kaa tel ve ti ah khan a process a sining kha ka chimmi sin aho nih dah pal, aho nih dah cu ti cu tuah ti khi ka chim duhnak si lo ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun hi process hi a hman lomi ka chim ahcun uh, nan thei cia bantuk kha CNF zong an um ko, cu MP pawl zong an um ko i anmah hmanh nih dokhar chimmi kha aa dik lomi um tiah uh, an, an an ka khorret hrimhrim lai ti zong kha nan, nan ngai pah bu in uh, nan ruah khawh cio ding ah khan uh, sawm kan duh hna. Ya, le ICNCC hi uh, ana ting Kawl, Kawlram ah ana ting si khawh hnung in khin tlawmpal um ah khin thlakhat thla hrawng um ah khin ra dir mi si. Hi an ra dir ah hin CNF le MP cheukhat i ton nain ra dir mi si. Hi an ra dir hlan ah hin zeidah a um rih ti cu Kawlram a sinak hin NUCC ti khi ra dir si. Ra dirnak ah hin an muitimh cu vei Chinram politics hruai ding ah le cun Chin cozah dir ding cun NUG te pawl NUCC te pawl he hin center he zeitin rian an ṭuan lai timi tawlrel ding le cun Chinram ah cozah dir ding kha muiting khi a pali te khi a bik in an ra ngeimi si. Hi an ra ngei i an ra dir hnu ah hin CNF kha hriamtlai bu aiawh zong in siseh, EAO aiawh rule in aa telmi si cun MP si. MP kha minung 18, CNF 18 cun political party si i political party ah hin NLD le CNLD LA, LA ti cu Liberated Area an ti i CNLD LA pawl le cun CSO le human right mutami akhunji ti bantuk ngakchia khunji ti bantuk ah rian a ṭuanmi organization pawl kha khatin kha phuli an si. Phuli ning ah khan minung 18 cio an rak i telmi si. Le an rak tel tikah khan an vun kal tikah khan a chung muru cu kan thei lo natein khin nainganzi ah khan an kalpi duhmi khi aa lo cio lo. Cheukhat nih federal deuh in kal duh, cheukhat nih aa tlawmpal te federal nain pungsan dang deuh tein an kal duh. Cun cozah dirnak kong zong ah khan an ruahnak aa lo lo. Tibantuk kha chung a chunglei kha tampi an ngei. Sihmanhsehlaw a karlak ah khan zeikhom si zong ah charter kan ser lai an ti le charter drafting an rak tuah. Charter drafting an rak tuah lio khan Kale ah khin ICC an rak dir tiah officially an rak cinya lio khin CDF pawl CDF pawl hna hriamtlai hriam ka tlai kan dir tiah statement an rak chuah cio lio khi si. An rak chuah cio i CDF pawl khi statement an vun dir an vun chuah cio i cu hnu ah khan Chinland Joint Defense Committee ti khi an rak dir ve. Kha ah khan rian an ṭuan tikah khan ICNCC kha cozah a dir kho ti lo. Cozah dir kho lo nak a ruang cu anmah a chungah a telmi pawl nih fiang deuh in chim hna sehlaw a fiang ko lai. Cu cu ti ah khan atu CJDC ah khan cozah kan dir ah ṭha lai timi ruahnak kha agenda ra um. A ra um tikah keimah zong cu lautu CDF lautu nih an ka sawm i mah meeting ah cu ka va kai ve. Ka va kai tikah khan zeitin na si ti cu kan ruahnak kha aa lo cio ti lo. Sihmanhsehlaw aa vei bikmi cu an ra chimmi cu keimah hrimhrim zong nih propose ka rak tuahmi cu hita hin Chinland Joint Defense Committee cu hriamtlai bu committee rak si caah hin kanmah lawng nih cozah dir taktak ahcun a zohchia tuk lai. Cucun cun kan dir ahcun Chinland Council nih council council dang kan ser ahcun ICNCC he compete aa hringpiang a si te lai caah khan a ṭha lo. Chinram ah hin council pahnih dir a ṭha lo. Cucaah cun ICNCC pawl le CJDC pawl i phone i council thar thar kan ser ah ṭha lai timi khi propose ka rak tuah. Ka rak tuah i an cohlan ve. Cu ti cun kan rak ra i CJDC le ICNCC hi tonnak an ra ngei. Tonnak ra ngei tikah tonnak ra ngei i keimah nih CJDC lei kap in hruaitu dirhmun ah pahnih chungah ka rak i tel ve. Kha suinui mu kan rak tuah tikah zeidah cang tiah cun tlawmpal te tlawmpal te deadlock um. Deadlock ummi cu zei lei kap in dah deadlock um ti cu ICNCC nih khin ca an rak ṭialmi um. Zeitin dah ca an rak ṭial ti ahcun anmah ICNCC ah hin suphuai hmu pali kan um i pakhat nih meeting a kai lo ahcun kan meeting hi biachan aa tling a si lo. Cucaah cun biachan aa tling si lo tiah khan kan meeting ah CNF an i tel bal ti lo i CNF an i tel lo ahhin cu kanmah cu hi suinui hmuh ahhin kan i tel kho rih lo tiin khan ca an rak ṭial. Ca an rak ṭial tikah CJDC le ICNCC suinui hmu kha deadlock um deadlock um ti ah khan hi kha zeitin ah phi kan kawl lai timi kha kan i suinui thluahmah lio ah khan CNF le CNF nih khan keimah cozah ka dir lai kan hngah kan hngah kho ti hna lo ti kha si. Kha an si ti ah khan cozah dir ding ah khan CDF pawl kha phu khan in phu kha tein a ton hna. A ton hna i an cohlan lo CDF CNF nih totally hlawmu ding ah kha cun cuti a si ding hnu ah khan MP pawl he an i ton. MP pawl he thla thum chung thla li thla nga thla thum thla li hrawng si rua ka ti. Kha bia an i ruah hnu ah khan draft a ra chuak. Constitution draft a rak chuah i Constitution draft a rak chuahmi hi CJDC nih draft kan rak tuahmi he hin aa lo pah nawn i a vun chuah. Aa lo pah nawn i vun chuah i khakha kan hnu thla December, November, December hrawng ah khan silo kha kan hnu ai India ramri pakhat ah khan rak tuah i pre an ti WC4 committee zong kha an ser mah meeting meeting chung ah khan pre-plenary of Chinland Council zeitin dah si a committee min zong cu ka chimchiah lo cu sorry si. Mah kha ko mah meeting te khan vun chia i mah meeting hnu ah khan WC4 meeting ti i meeting voi voi thum meeting an au i conference an tuah i constitution kha a tipiu si. Kha khati khan va kal tikah kha kha an va kal na khan lo ngan si zong kha tlawmpal a rang deuh. Cun Kalay kap hi ni hi khan atu CJDC le Chinland Council suinui hmu kha officially hrawhmi si lo, deadlock um a phi kawl liomi si. Khati a phi kawl liomi si ti ah khan cheukhat phu nih khin mah process kan rak kal ciami CJDC le ICNCC lo ngan sing a tain khin ning tein khan kan kal lawng ah hin kan zapi tein kan i fonh khawh lai cu ti lo ahcun atu MP le CNF MP cheukhat le CNF pawl nih an kalpimi hi cu zapi te kan i fonh kho lai lo an ti. Cheukhat nih khan hitin ICNCC lei khan an i fonh i cheukhat nih khan tu CNF le MP pawl hruainak in dirmi Chinland Council ah khan i telmi kha si. Kha kha an i ṭhennak hramthawk kha si. Cacun hika hin chim ka duhmi cu Zei si ti cu process ah hin politics ah khan cun kan thei cia bantuk khan ruahnak aa khat dih kho lo. Sihmanhsehlaw khi discuss kan tuahmi khi kei ka experience ning te cu a can tlawm tuk. A can tlawm tuk ti cun politics he pehtlaimi meeting kan tuah tikah khan ni kha ni hnih te lawng kan ṭhu. Ni kha ni hnih te lawng kan ṭhu i zeihmanh khi zei tampi kan i bia kan i ruah manh hlan ah khan kan meeting caan dih. Cu ti ah khan nokuai ah draft a tuah thluahmahmi pawl i idea deuh lawngte kan constitution kha kal cang. Khati a kal ti ah khan zei a si ti cun cheukha kan i tel lai timi Kanpalet te pawl, Matupi te pawl, cun a hramthawk ah WC4 committee a ra cohlanmi Mindat te pawl zong kha an vaivuan dih cang. A chim duhmi cu an vaivuanmi kha a hramthawk ahcun lo ngan sin kha cu an ra cohlan ko natein khan a vaivuanmi cu meeting agenda kan kalmi kha rang tuk cun discuss kan tuahmi kha a chungah ummi hi pohmah hi cu ṭha lo tiah kan ruahmi hi pohmah hi cun zei bias a ngei ti bantuk kan ruahmi kha tlumtling te can pek i kan i sui hman ti lo. Sui hman ti lo tiah khan hitin cu si thiam lo ti. Keimah zong hi pumpak hrimhrim in CNO, CNC Mindat le cun ZFU le Matupi pawl hi Lautu ram ah meeting kan nei i ka ton hna. A si khawh hrimhrim ahcun Chinland Council hi a nun khawh ding ah kan i zuam lai. Kan duh lomi um cu a chunglei i kan chim hna lai ka ti ti ah khan aw a si ahcun cheukhat nih khan aw a si ahcun an ti i ton ding ah Chinland Council pawl an vun chim ah khan zeidah si cang ti ahcun Chinland Conference an tuah an tuah diam cang. Ton ding ah an veimi ah khan conference khan tuah ding i constitution khan a ṭian piu ti ti ah khan constitution a ṭian piu ti kha ka le Chinland Council khan fonh khawh di kha si ti lo. A phi kawl khawh ding kha si ti lo. Mah kha annih a tangmi pawl kha si cun hi constitution hi cu rem aw zong ṭha ti lo a ṭian piu cang hnu ahcun an ti i ICNCC kha dir khan tim. Cun kei ka hmuh ahcun caan kan pek lo. Cun zei kan ti lai bia kan i ruah tikah khan zei kan ti lai lungthiang tein kan ruah bia i ruah caan hi kan ngei tuk lo. Hihi virus bik cu si tiah ka zuh ka ruah. Cun duh dong bik a chim ka duhmi cu hi a process ah hin zeidah kan ka hmuh khawhmi um tiah cun bia kan ruah tikah khan zungci hmuh tlau dih cang. Zungci hmu tlau dih cang ti cun hiti kan tuah ahcun phu khani politics a play hnga maw hiti kan tuah ahcun phu khani politics a play hnga maw ti kha um a ruang cu CJDC kan va kal cia ni ah politics game a tam tuk. ICNCC an rak kal cia ah politics game a tam tuk. Fund ding ah meeting kan rak tuah le zong ah politics game a tam tuk kha a tam tuk tikah trust a tlau dik ti ah khan ka implement vut tuahmi khan rang tuk fund tikah khan kha kha vialte ruang kha si ti kha vun chim ka duh. Separate vun tuah cu trust um ti lo cun caan kan pek lo cun mah le mah lungthiang te bia ruahnak space kan ser lo hihi kan problem bik si tiah ka ruah ko kei cu. A ṭha ṭha. Cuka zawn te na van chimmi zawn te ah khan van in hal ning law zei ruang ah dah ton an timh hna tikah CNA CNF lei nih an duh lo na timi kha zei ruang bik ah dah a si hnga ti an ruah? CNA CNF lei timi nain Chinland Council Working Committee WC4 nih an rak tuk kan i ton hna lai timi kha bia kha an i pek cang. An i pek lio ah khan WC4 nih khan mi conference kha an chim an si an tuah. Kha an tuah tikah khan zei dah si ti ahcun conference tuah i constitution kha a ṭipiu hnu ah cun kan i ton zong ah khan constitution ning cun 60 or 60 ya khan a ṭheh lawng khin constitution kha rem khawh a si cang. Kha rem khawh a si ti ah khan kha process khan va kal a hau cang constitution kha ṭipiu mi si ti ah khan. Cucaah an duh lo timi na khan constitution an va ser hmasa an va ser hmasa caah khan zei kan ti la mah sui mu process kha a vun tlai i atu hnu kha cu ca an i pek ṭhan i kan i ton lai ti cu um ko natein khan ton ding i an tuah dingmi kha a result kha ruahchan awk tam tuk ti lo. Cun atu nai ka chim bantuk khan an cohlan lo na hi khi cu a ruang ka thei lo. Natin meeting kan tuah zong ah kanmah meeting chung zong ah siseh a lenglei in officially interview hna ah an chimnak ah siseh all inclusive cu si kho ti lo. Kan nam chih ko lai. A duhmi he kan kal lai timi founding idea hrimhrim kha kha hrimhrim nih khin zei kan ti lai an duh cu i tel hna seh, an duh lo cu i tel hlah seh ti bantuk idea hrimhrim ka kalmi si cang ti ah khan kha kha kei cu ṭihnung bak i ka ruahmi si mah ka lei zong kha. Cun ka lei zong nih khin aw zei zei ka ti le ka lei ka timi hna cu ICNCC ah font aa timmi pawl lei zong nih khin aw khatin kha a kan ti ahcun zeitin dah kan i font lai, a duhmi he kan kal lai timi cu a duhmi he lawng kal ko hna seh ti bantuk kha an ruah ve cang. Kha ruahnak zong kha kei cu ṭihnungmi in ka ruah. Ziahticun atu lio ahhin cun keimah ka hmuhnak ahcun ṭihnung tuk a hnulei question zong ah aa tel te ko lai i ka chim rih lai lo. Ṭihnung tukmi cu kan i funtom kho lo ah khan cun zeitin hmanh ah a tlamtling lo. Cucun atu kan i ton kho, an i ton kho lo na hi a key point cu vei khi a si. A duhmi hi lawng kan kal lai timi idea. Cun a duhmi he kal ding ahcun kan i fon lo kanmah zong kan serthiam ve ko timi idea hi aa simpiai hmuh idea le deuh ah khan kan rawk te khan kei cu ka hmu ko. Siseh, a ṭha. Cuka zawn te ahcun pakhat te van peh ta ning law a hnu ah kan van philh sual lai. Zei ruang ah dah Chinland Council lei nih ICNCC he kalṭi loin cuticun anmah tein dir an i timh duh hnawhnak chan bik a ruang bik a si. Zeidah ICNCC lei i an weak point le an duh lomi te a si timi te hi teh nang kan van chim kho hnga maw? ICNCC le weak point cu ICNCC ah khin saṭhek chia ah khin saṭhek chia khi a rawk dih. A rawk dih cu minung 18 18 cio an ti ko natein khan political party lei zong in minung 18 an tling lo. Cun meeting kha online space a si ti ah khan zei an ti lai meeting kha ni khat chung specially meeting ṭhutṭi thiam lo. Cun zei si ti cun na Zoom chung i meeting ṭhu tak si ti ah khan zeihmanh a tlamtling kho lo. Cun phu organization a lai in group a lai in khin power an ngei kha tam tuk. Vo um ti lo, vo um ti lo. Tahchunhnak ah CNF nih ka duh lo ti cun phu thum nih an duh zong ah kal kho lo. MP pawl nih kan duh lo an ti zong ah khan CNF le a dang phu thum nih an cohlan zong ah ka kal kho ti lo. Kha bantuk weak point hna kha a um. Cun zeidah si ti ahcun kha lio ah hin ICNCC ah hin MP lei zong in siseh CNF lei zong in siseh a chinchin politics an rak i celhmi kha tlawmpal a strong tuk deuh kha. Politics an i celh ti cu hiti hiti an i ti ti kha ka chim duhnak si loin cozah ser ding zong ah khan an hmuh ning kha aa lo lo ahcun hi lutuk can vun la i bia vun i rua ding nain khan keimah ka duh ning si lo ahcun meeting ka kai rih lai lo ti phun tein khin khi phu khat le phu khat trust a rak rawk thluahmah mah process hrimhrim ah khan. Cun a dang pakhat kei ka hmuh khawh ahcun ICNCC chungah ummi cheukhat minung pumpak e ṭhutdan duh tukmi ti bantuk kha an tam pah. Kha bantuk hna zong kha tete zong kha kanmah kan rak theihmi si. Cu ti ahcun cun Chinland Council ah a ngaingai ahcun ICNCC kal tak in a dang i kal an i tim lo. Chinland Council ra draft lio hrimhrim hi ICNCC rian vialte hi Chinland Council nih i khinh sehlaw kalpi seh ti ka si. Kha kalpi sen timi kha Chinland Council le an i palmi cu ICNCC hi khin amah process kha ICNCC lei in tabaw-ṭungi chi an la hmasa lo. Cun aa zapi te aa tel kho lomi pawl kha a tel khawh ding ah siizung an rak tuah lo. Tabaw ṭha chet an la lo timi cu biafiang a si ko ma? Biafiang si, biafiang si. A ruang cu ICNCC le, nih le CJDC hi asilo ICNCC le Chinland Council hi nan i ton hmasa hrimhrim hau rian hi ICNCC rian vialte hi i khin ding si ti ahhin i ton lo ahcun a kuai hrim lai ti kha hramthawk tein kan rak chim pengmi si. Kan rak chim pengmi si. A minung in ka chim ahcun Chinland Council Working Committee ah hin Dr. Ngai Tong Mong te pawl zong khi an um i hihi nan tuah lo ahcun a rawk hrimhrim lai kan ti i a rak kan zum lo. Cheukhat kan chim ahcun ziah ti ahcun ICNCC ah khin ahohmanh minung an um tuk ti lo ti bantuk khan ruah sualmi kha tum tam. Cun atu Chinland Council ah aa tel rih lomi phu pawl hi ICNCC lei cu an kir duh hnga maw ti bantuk lungput khi cheukhat ah. Cuacun hi Chinland Council nih hin ICNCC hi kaltak in A kuapi ding kha CC cu rak si lem lo. Natein an rak kal ni ah khan coordinate an i tuah lo ti ah khan bia an i ruah lo ti ah khan ICNCC nih ahohmanh aana cu kan i hluai kho lo ti kha si cang. Cun a dang group pawl zong nih khan a ṭha ke kanmah a duhmi lawng nih kan kal an ti ahcun kanmah zong a duhmi pawl hmun khat-te kan lungthin khat tein a kal khomi ICNCC ah kan i fonh ve lai ti khi a si. Cacun simpian kha rak chuahmi si. Cacun kei cu hihi cu ṭihnung tuk kei cu zei phu hmanh ah kan ṭan hna lo. Zei phu hmanh ah kaa tel lai lo ka ti. Lungthiang tein kai dinnak kha si. A ṭha tuk, ṭha tuk. Trust timi a rak biapi tuk le cu khawh ahcun time caan hi a rak biapi tuk le tu na van chim ning kan zoh tikah caan ruangah hin a van si ngaingai timi zong lang. Hika zawn te hin a van halmi te hi van in hal ta ning law constitution a duh lomi zawn te cu na van hal kho hnga maw ti a si le cuka zawn te cu na van tawinak te na van let kho lai maw? Keimah pumpak in cun constitution khi a constitution idea, constitution hrimhrim kan ngei hau. Cun atu Chinram kan sersiam tik ahhin central lei ai nain kanmah le kanmah lungrualnak hi ser hmasa i a herh ahcun independent hmanh hi kan lungrual ahcun independent hmanh hi la siseh ti hi kei ka kalpi mi si. Cu kong he pehtlai in cun cauk tiang zong ka ka ra ṭial mi si. Ca, ca zong ka ṭial i Kawl ca in si ti ah khan tampi cu a rel lomi nan um lai. Can nan pek khawh cun rel u law Salai Do kha zei bantuk dah aa sawm maw, zei bantuk idea dah ngei ti cu vei lai. Ka hin Zoom ah chim ahcun can sau tuk sual lai ti ka phan caah khan mu. Cun hi ah hin zeidah si ti ahcun constitution ah hin zeidah keimah ka uar tu Chinland Council nih an ṭialmi constitution ah hin cun keimah ka duh lomi timi nain zapi a kan zapi nih an cohlanter lomi khi point tu ah khin chim ah khan ṭha deuh lai tiah ka ruah. Keimah keimah pumpak in cun zapi nih an cohlan poah ahcun kei cu ka cohlan khawh timi bantuk a si. Zapi nih an cohlan rih lo ahcun bia i ruah hmasa rih u ti kha si. Na cucaah cun zapi a cohlanter khawh lomi cu pakhatnak ah Chinland Council hi group phu thung i kan ser timi CNF cun Hluttaw kuzale pawl cun Myone Data i kuzale pawl in kan ser timi idea kha si. Mah idea kha zei ruang ah an duh cio lo ti ahcun kanmah Chin CDC nih group kan rak tuah lio ahhin mah idea he khi aa lomi biafang kan rak hman ko. Sinatein Kanmah nih kan rak hmanmi cu CNA kha EAO rule lawng si. MP pawl kha hnathawng hnasei candidate lawng si. A dang pawl kha pitu pawl he ṭhituai hmu pawl i ṭhituai mi an si ti caah annih pawl hi mandate ngeimi si ti kha si. Mandate kha mandate a dei peng phun su kha khati kha rak si. Cucaah cun a chawsa pawl va kal ti ah khan CNF hi zei zeitluk dan rak pek ti cun thudang 16 Myone pawl hi thudang paruk ding kha rak si. 16 le paruk cu tam tuk aa thlo ve ko cu. Natin kha idea kha zei ruangah khatin kha rak si ti cun MP, CNA, CNF kha EAO rule i rak pekmi si. Nate mah constitution pohmah tung ah khan khatin kha kan ser pohmah cu kaa pal kho men sorry se mu kaa pal sual cu rak ka ngaithiam u law zia cun a chi khan mua ka um lai. Mah mah idea kha rak si tiah zei dah si ti cu mah idea in khin mah a chi khan mua ummi nih khin a hnu lei ah khan cozah dir ahcun wanci ṭhana hlei nga um selaw mah group pathum ning khin wanci ṭhana kha i ṭhen ding phun khi si. Atu Chinland Council zong ah khin top six khi va zoh u law CNF pahnih, MP pahnih, Myo Su data a zapi te phone i pahnih ti kha si. Khakha zei ruang dah cheukhat nih an duh lo ti cun Myo Nui Su le Myo Myo Ne kuzale pawl cu arm group an um, political wing an um, Awchozi an um phu thum phu thum zapi tein phone ahcun phu phu 17 khi phu thum i hmioh cu 50 leng an si. Group khi 50 len ah khin MP pawl le CNF pawl he a chotu in va kal ding khan duh lo. Kha pawl amah a che khan mu idea kha si. Pahnihnak ahcun CNA kha CNA kha Chin Takhuti to Tamaraw timi kha si. Ziah ti ahcun Takhuti to Tamaraw an ti tikah khan CDF pawl hi te zeidah si ti kha constitution ah an tel ti lo. Cucaah cun CNF pawl hi CDF pawl hi CNA tangah maw um ti kha si. A hnu lei ah khan Poma pakul ah khan zeidah um ti cun Chinland kong si Chin pyine ah tamaraw takhuti ti so ya me ti ti so ya me ti kha um ko na te CNAD ta takhuti to tamaraw si ti ah khan CNA tang na nan lu dih lai ti bantuk constitution i a dei phui su chia a sullam kha khatin kha a pauh cang kha idea kha si cun zeidah si ti ahcun Kakuayi Wunci ṭhan tangah CDF pawl nan um dih lai ti kha khakha zei bantuk in dah si ti kha si. CJDC lio ah cu Kakuayi Wunci ṭhan tangah Kakuayi committee um lai i CUC vialte kha Kakuayi committee a ṭhuṭi ding ti bantuk kha rak um. Kha bantuk kha sui hmun ngei cun alan keisa pawl hna kha si. Cun a dang a chungmuru te kha va lo in mah pali panga kha khi point cu si ko. Kha mah pali panga te kha rem khawh si ahcun a dang lei zong kha luh khawh ding kha si ko. Sinain a puaina cu can a rang tuk in kan kal sual ka tinak kha cu zei a si ti. Chinland Constitution kan va tuahmi si ti ah kha mah rem khawh ding ah kha cu kum hnih hnga hau cang. In constitution ning cun a lenglei in vun i ruah ding ti ah khan le mah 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 te pawl lawng kha rem i a dang pawl luh khawh ding ah khan a simpi ti lo. A ruang cu Cheukhat pohmah vialte pohmah i no set ti kha pohmah pakhat principle ah pohmah pakhat kan rem hmanh ah khin constitution cu a hnulei ka tam tuk ṭhi cang. Kha mah principle 20 leng te ummi kha va rel u law atu ka chimmi tete kha kha vialte kha atu ah hin zapi tein a kan fonh khawh lomi cu a si. Khakha toinak in ka vun chim duh. Ṭha ṭha kan i lawm. Seh, tuni kan biaruahnak he bawlung chuih bantuk a si. Hodah dik deuh, hodah weak point deuh timi te kha kan van kawlmi si le bawlung chuihtu cu kan theih bantukin pianphet um lo ahcun zoh phu um lo le bia kan ruah hna tikah hin nihin ni tiangah khattalei khattalei te khan bia kha ruah lengmang si ko i tutan cu kap hnih in van zoh tuah hna u sih timi a si. Kan chim bantukin bawlung chuihnak ahcun a sungmi zong cu hmaikal an thiam lo ruang zongah an sung kho, bek an thiam lo ruang zongah an sung kho. Asinain bek an thiam lo zongah hmaikal an rak thiam ti bantuk te zong kha an thiamnak, an chambaunak le an thil ti khawhnak ti bantuk tete kha rak um cio ve i cu bantuk cu nihin ni caan ah hin kan van zoh hna lai. Se Salai Peng Lian Mang, ka hmun ah hin atu i kan biahalnak chungah khan na van theih dih ko i Chinland Council a dirhmun ICNC a dirhmun a si ah mah cucu zeitindah na hmuh ning si an chuahtakmi hna zong cu an mawh lo na ti maw zeitindah na hmuh ning si timi kha nangmah nih na caan na van laknak caan van si seh law. Siseh ka lawm ko nan thei kho maw? Ah siseh ka lawm. Ah a hmasat bik ah hika hin slide khar he chan kan hman ti caah ka lawm taktak. Ani hi kan Chin mino lakah cun ka ruahchan ngaimi le ka zohṭha ngaimi pakhat a si. Atu lio kan dirhmun ah dothlennak si caah dothlennak chungah ruahnak phunphun a chuak kho, hmuhning phunphun a chuak kho. A ruang cu dothlennak timi le ramkhel rian timi hi aa fiangmi caah cun buainak um hnga lo nain aa fiang lomi caah cun dothlennak zong ṭhuthmun kawlnak ah hman khawh a si. Ramkhel rian zong ṭhuthmun kawlnak ah hmannak ah a can tikah mi cheukhat caah cun nunnak thapnak in miphun caah rian ka ṭuan a ti lio ah mi cheukhat caah cun pawcawmnak kawlnak le chawlehnak le nawlngeihnak kawlnak ah a si ṭhan tikah hihi dothlennak i ṭih a nun biknak zawn te cu si. Hi dirhmun ah nihin ni bochan ding kan mino hna zong tampi nunnak a liam i cu ve bantukin kan ruahchanmi hna kan u le hna zong a caan ahcun phundang in ruahnak kan hmuh khawh hna caan tampi um tikah hihi hi atu nai nang vei nih kan host nih na van chim bantukin bawlung chuih bantuk kha a si tikah a zohtu mipi nih a zoh kan thiam ngaingai hau timi kha pakhatnak bik ah van chim ka duh. E atu nai van chimmi zawn ah khan CJ ICNCC le Chinland Council kong ah hin atu lio a buai bikmi si. An weak an weak point le an strong point kha kan zoh thiam ngai a hau. Pakhatnak ah ICNCC kong van chim ning law. ICNCC cu 2021 April thla dong ah an dirmi a si. Zei ruang an dir ti ahcun 2021 February nikhat ralhrang nih uknak a lak bak in NLD party le MP a tlingmi pawl tlaihkhih a tong dingmi pawl an zaam hna i cu nih cun NUCC an dirh March thla. NUCC an dirh i an dirh le cangka tein zeidah an tuah tiah cun an kuttang in kanmah cozah kan si caah parliament kan dirh a hau tiah, cozah kan ser a hau, cozah kan kalpi a hau tiah hlan lio i 1990 lio hrawng i 93 1993 karlak i Dr. Sing Win te nih an kalpi mi I NCDUB pongsan kha an kalpi an kalpi i cun cun CRPH timi parliament, online parliament an dirh. Cu online parliament nih cun zeidah hrin tiah cun National Unity Government NUG a hrin. Sinain an kalpi ning kha ralhrang nih uknak a lak tikah buainak le tlaihkhihnak le kahnak lawng tein thahnak lawng tein a khah tikah pehtlaihnak tampi a cat, rianṭuanṭinak tampi a cat tikah kha a dirmi hna kha tambik cu anmah Kawl an si. Kawl an si tikah an fim ve, an hngalh ve. Kanmah Kawl lawng kan dir cun a si kho lo. Tlangcung indigenous pawl hi kan thlahthlam hna cun hihi hi kan weak point a si lai ti an theih tikah a rannak an pehtlaih hna i a fawinak bik in kanmah Chin kong lawng a si caah ICNCC an dirter ti kha a fawinak in ka chim khawh. A ruang cu ICNCC a dir kha CNA, CNF le MT pawl nih an dirmi a si ti kha zakhat ah zakhat a lang i CNA, CNF zong cu unity government a dir kha ralhrang kan do ti lai tiah kut aa tlaimi an si tikah cun cu hleice in ICNCC an van dir le cangka tein zeidah a cang ti ahcun anmah NLD NUG nih a hmanmi hna mandate tangah an kal ti kha thil a kal ning kan van zoh tikah a fiang ngaingai. Hi zawn ah hin pakhat a ummi cu atu lio kan dirhmun hi ka biahram ah ka chim bantukin dothlennak le ramkhel rian kha zeidah si ti kha i fian ngaingai kan hauh tikah atu lio hi ramkhel kan tuahmi maw si maw do maw kan thlen ti kha a biapi ngaingai. Cun CNF CNA a dirhmun kan zoh ṭhan tikah CNF CNA cu miphun le Chin miphun le Chin ram caah do a thlengmi si, ram a khelmi si lo. Tawhlan hi a tuahmi si, naingan hi a tuahmi si lo. Cun tawhlan hi a phuai a si a si mi nih cun tawhlan hi pandai na yi man che kha a kong thi phaw ding kha a rian si. Sinain I NUCC le CRPH le NUG an kalmi kan zoh tikah tawhlan yi the naingan yi kha pa an pek deuh. Ralhrang tei in ralhrang doh in thlak in mipi kut ah uknak pek ṭhan in mipi duhmi kalpinak cha in kanmah hi mipi nih thim cangmi kan si caah kanmah hi nawl ngeitu kan si. Ralhrang nih hin nawl hi kanmah sin in a lak. Cucaah cun hi nawl a lakmi kanmah sinah a um ṭhan ding si timi mindset a ngei. Cucaah cun kanmah hi cozah kan si timi lawnglawng an kalpi. Nawl ngeitu taktak mipi an si kha an philh. Cucaah cun mipi temtuarnak le mipi i zalennak ca ding in hriamtlaihnak dothlennak a phak zong kha an i fiang lo i anmah cozah si ṭhannak le anmah nawlngeihnak fehternak lawng kha an kalpi. Cu ning te cun top to bottom a kal. Center in vei ah ground level ah a kal. Cucaah cun kha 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 ICNCC nih a kalpi ve tikah zeiti hmanh in kan dothlennak he hma a kal kho ding si lo ti kha CNF kan pale pawl nih an fiang ti ka hmuh. Cu ruang ah cun ICNCC ti a diar nain online atu nai koi khar zong nih a chimmi kha a hman mi cu Zoom meeting le online lawnglawng in rian an ṭuan i ground ah zeihmanh an tuah taktak lo tikah le cu lawng si lo anmah i kuttang ah CNF CNA le CDF pawl kha chiah khawh an si lo tikah anmah kuttang ah chiah khawh direct in NUG nih ka minung a ti khawh hna mi minung pawl dirh tiang an rak timh tikah khan khakha kan Chin dothlennak ah virus pakhat a si. Cucu an i fiang. Cucaah cun hi ning tein cun dothlennak chung i kan mipi temtuarmi hna le uktu ngei lo le hruaitu ngei lo in kan vaivuan ding a si khawh lo caah dothlennak chung i hruaitu uktu kha kan kalpi hrimhrim a herh ti kha an hmuh caah. Chinland Council dirnak ding lam hi a chuahnak si ti a pakhatnak ah ka hmuh. Cucaah cun atu lio ah ICNCC nih an thazaang dernak le an rian tlamtlin lonak le an hmuitinh a tluan lonak kha an hmuhthiam a si ahcun nihin ni ah Chinland Council ah ṭha tein i fonh ding hi kei cu ka duh ngaingai. A ruang cu nihin ni ka chim cia bantukin dothlennak period ah kan um i dothlennak caan chung kan um tikah nawlngeihnak kawlnak caan a si lo i cozah sernak caan a si rih lo. Atu i an sermi vialte hi i fiang ngaingai ahcun dothlennak chung i hruaitu ngei loin a ummi mipi i hruainak ding caah chan karlak cozah a si. Cucu caan karlak cozah nih cun kan dothlennak a dih tikah mipi duhmi cozah sernak le mipi nih a duhmi cozah sinah chan karlak i a vaivuan ding vaivuan lo in a control mi vialte kha a ap te lai i mipi kut ah uknak a um te lai ti kha atu ah hin Kawl holh kan i hlan cun paungku dada a si. Cucu i fian lo in tunai ka chim bantukin NUCC CRPH nih kanmah hi 2020 ah a tlingmi kan si, cozah bak kan si, kanmah nawl ngeitu kan si tiah mipi nawl ngeitu a simi i hngalh lo in anmah nawl ngeitu ah an i chuah sual i an i ruah sual i cu nawl ngeihnak cu an khel bantukin Chinram ah cu nawl ngeihnak cu kan khel rih ko a si ahcun cucu cu atu i kan doh cuahmah mi ana shin cu si ve ko. Cucaah cun atu lio ah cozah pahnih an dir i hmuhnak hrimhrim kei cu ka hmu lo. A ruang cu caan karlak mipi vaivuan lo ding in i hruainak ding caah nawlngeihnak ma kan i thim lai, mipi duhnak kan i thim lai. Mipi duhnak kan i thim paohpaoh cun i fonh khawh lo ding le ṭuanṭi khawh lo ding lo. Nawlngeihnak kan i thim paoh cun aana sin kan si ve ko. Dictatorship kan si ve ko. Cucaah cun atu lio kan dohmi hi zei a si? Dictatorship kan doh. Cun kan dohmi tu kha kan i fian ding kha a biapi deuh ngaingai. Pakhatnak. A pahnihnak ah atu nai Chinland Council a dir tikah ras taktak in a kal ti kha a hman. Aa hnamhnawh taktak ti kha a hman. Zei ruang dah aa hnamhnawh lai lo kan ti si ahcun a pakhatnak ah kum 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 hnih le cheu dothlennak kan kal i ICNCC zong cu April thla dong ah 2021 April thla dong in a dir cangmi a si nain 2022 2023 kum caan ceu tiang zeihmanh a kalpi khawh lo tikah hnamhnawh in kan kal leh lo ahcun hnamhnawh in kan tuah leh lo ahcun hi kum khat le kum hnih chung deng bang a kal cang i rian a ṭuan ti lo tikah kan mipi an vaivuan cang i kan ram hruainak a vaivuan cang i kan ram sersiamnak hmailei kan dothlennak kan kan tei tikah mipi kalpimi cozah sin i nawlngeihnak dothlennak ding caah khan atu in kan kalpi leh lo ahcun timi ruahnak he an kalpi mi si caah an i hnamhnawh ngaingai ti kha a fiang ko. Minung timi cu tlamtlinnak a um chambaunak he khatmi kan si ve bantukin anmah lei zong in chambaunak le tlamtlin lo tampi um lai. Sinain pakhat um ve mi cu an chambaunak le an tlamtlin lonak ah khan dirkamhtu le bawmtu maw kan si a herh maw doh kan si a herh kan i fian ngaingai a hau i cucaah cun atu lio ah kan chim cia bantukin dothlennak karlak chung cozah sermi a si caah hi hi cozah hi mipi nih thimmi mipi duhning in mipi lungtling ning timi si kho lo ti awk a kal mi a si. A ruang cu dothlennak an tuah khan mipi nih do va thleng u timi fial mi an si lo. Hriam an tlaih lio mipi nih hriam va tlai u law va do u timi pek mi an si lo. Mah le hngalhnak mah le i pekchanhnak i thawh i ral domi a si tikah cu an dohmi a phi chuaktu nih khin mipi cohlannak tu cu a si. An dohmi a hmaan ahcun mipi nih an cohlan hna i an dohmi a hmaan lo ahcun mipi nih ralhrang tiah chiah an si caah cu an dohmi lamthluan chungah cun dothlennak period chungah a si tikah mipi nih nang kan in duh nang kan duh lo nang na fair nang na fair lo ti biakhiahnak tuahnak caan a si rih lo. Kan hmuitinh an hmuitinh tu ah mipi caah kan ṭuan taktak maw an ṭuan taktak maw Hi tu kha zoh caan a si. Cu kan zohnak ahcun mipi nih teh kan ca a ṭuanmi kha a zoh in maw kan zoh lai, kan bawmh lai. Kan ca a ṭuanmi kha kan bawmh lai dah kan doh lai timi kha nihin kan rian a si. Cucaah cun ka bia sau sual ah a donghnak ah nihin ni ah ICNCC le Chinland Council a dirnak ah aa dang ngaingaimi pakhat cu Chinland Council nih a kalpimi cu Chinram le Chin miphun dothlennak ah Chin miphun nih kanmah tein kan i tawlrel a hau. Cu kan i tawlrelmi cu dothlennak caan chung kan um caah dothlennak ning tein kan kalpi a hau. Uknak ser caan a si rih lo i nawlngeihnak i cuh caan a si rih lo caah dothlennak tu hi teinak ding caah dothlennak a ṭhawn khawhnak lam tu kan kawl a hau timi kha an i hmaithlak. ICNCC nih aa hmaithlakmi cu a cung a cunglei mandate in a kalmi a si ti kha a fiang. NUCC, CRPH, NUG nih step by step in a kalpi i a tanglei ah top to bottom in a kalpimi thong hi kum 20 kum khat ana ting hnan i cozah rak ser ning pungsan in a kalpimi si ti kha fiang. Cucaah cun ICNCC nih kan dothlennak nakin nawlngeihnak le cozah sinak kha aa hmaithlak deuh i Chinland Council nih cozah sinak le kan dothlennak nakin kan sorry, cozah sinak le nawlngeihnak nakin kan dothlennak kha aa hmaithlak ti kha kei ka hmuh ning si. A donghnak bik ah nihin ni dothlennak period kan si i dothlennak period kan sinak chungah atu i Chinland Council si zongah ICNCC si zongah hi dothlennak a dih bak in a dih ding a bu an si ti kha i fian kan hau i Chinland Council nih cun a dih ding kan si bak ti kha Chinland Council Charter draft ah ṭha tein a ṭial i atu i Chinland Council nih a kalpimi charter ah khin fiang tein a langhter caah cucu cu ICNCC nih teh an kalpi ve maw ti kha mipi nih hei hal tuan hna usih law cu bia cu nihin ni ah hi cozah pahnih tiah pom awk tlak a tlak lomi phi cu si lai ti ka zumh. Kha ka lawm, ka bia sau. A ṭha ṭha. Ka han biahalnak chung te ah a tawinak tein vang kan leh piak law. ICNCC cu a nung kho ding le Chinram a huap kho ding in a dir kho lai a zum maw timi le pakhat deuh maw a cung deuh i biahalnak he full in a lang men lai lo. ICN hika hin Cung Thawng Hlawnching nih a van halmi hi comment kha na van zoh kho pah hna ma dak. ICNCC hi keimah ka ruah ning ahcun 2020 lio i a tlinhmi a si nain Awngte nih uknak a lak hnu ah cun MP pawl 2020 i a rak tlingmi kha mi sasawh he kan i khat ko tiah ka ruah i hi kong hi an kan fianh kho hnga maw? Chin cozah tang i a um duh lomi hi pengtlang ṭanh ruangah si ko lo maw? Chin cozah tangah um duh lomi hi pengtlang ṭanh ruangah si ko lo maw ti cu zong cu zeitindah na hmuh ning si? Na te piak la. A pakhatnak ah ICNCC he a kal kho lai ka zum lo. A ruang cu thong hi kum 20 le kum khat April thladong ah an rak form cangmi zei ruang ah dah a kal khawh lo ti cu mipi nih kan hngalhmi si. Atu nai koikhar zong nih chim ko kha. Zoom deuh in meeting tuah le online deuh rianṭuan dah ti lo le Liampung ngawi kawl dah ti lo an tuahmi ground level ah pakhat hmanh an kalpi kho lo. Cu lawng si loin dothlennak kha aa hmaithlakmi an si lo ti kha an tuahsernak tampi hmuh khawh a si tikah kan mipi nih hi ralhrang teinak kan i hmaithlak i ralhrang tei kan duh taktak ko si ahcun ICNCC he cun aa kal kho lo ti kha zakhat ah zakhat ka hmuh. A a tawi fiannak in maw. Pahnihnak ah Cungthawng biahal kha 2020 election kha zei in dah a kal ti kha kan zoh hau. 2020 election kha 2008 thong hnih kum riat phunghram tang in election a si. Anmah NLD NUCC CRPH nih an dirh tlawmpal bak ah thong hnih kum riat phunghram kan hrawh cang an ti. Thong hnih kum riat phunghram an hrawh ahcun thong hnih kum riat phunghram nih a kalpimi rian paohpaoh a thi kha a si. Cucaah cun 2020 thimmi MP pawl kha an rian a dih ve. Cu belte pakhat ummi cu mipi nih An duh hna i an thimmi maw an si maw asiloah NLD Aung San Suu Kyi a min in MP an va hmuh maw a si khakha cu va um selaw an hmuhnak te ruang ah nihin ni ah caan karlak rianṭuannak ah cun mipi duhnak le mipi mithmai zoh buin an i tel ahcun mipi hruaitu cu an si kho. Sinain ṭhuan i ṭhuan di MP an sinak kha cu cohlan awk an tlak lo tiah ka ruah. Keimah pumpak ka ruahnak mu. A ruang cu a pakhatnak bik ah anmah i cunglei nih an rak chim cangmi thonghnih kum riat phunghram cu kan hrawh cang a nung ti lo hman a tlak ti lo an ti le changka tein ṭhuan i ṭhuan i sorry ṭhuan i 08 phunghram nih a hrinmi ṭhuan i ṭhuan i election zong a uak ti lo fiang a si. Cucaah cun hika zawn hi pakhat ummi cu tahchunhnak pakhat ka chim lai. Kawi Khar zong hi MP a tling lo nain nihin ni ah mipi caah i pe in mipi caah a rianṭuannak kha mipi nih an cohlan si cun hruaitu pakhat ah cun pom ko seh nain a tlingmi a thu sawsawhmi nakin amah kha hruaitu ah mipi nih cohlan deuh a si ko lai. Phundang kan chim si cun 2020 election i MP pawl kha keimah ka mithmuh ahcun a cunglei CRPH nih 2008 phunghram kan hrawh cang an ti caah MP ah hmuh khawh an si ti lo. MP kan si rih ko an ti si cun 2008 phunghram kha a nung rih ko tinak ka si hnga i cu ve bantukin nihin ni kan dohmi hi 2008 nih a hrinmi ram buainak a si kha thazaang an pek he a lo. Cucaah cun MP ka si, thimmi ka si, 2020 a tlingmi ka si timi nawl ngeihnak kha an i tlaih rih cun anmah zong ralhrang he angkhat an si ti kha a tawinak in kan leh khawhmi hna siseh law ka thleng dek maw nan biahalnak? Se ṭha ṭha. Cuti si ahcun a phi van chuah tuah u sih law tunai Kawi Khar nih a van chim hnacha khan hnih hna in ta ding a simi kha an hnih hna in lo a van timi kong le a caan ruangah timi kong he pehtlai in zeitindah na hmuh? A caan he a tawi deuh maw? A caan he a tawi deuh maw? Rang deuh in an kalpi ko tiah na ruat maw? Mah hihi dictatorship style in pah chihmi a si ko tiah na ruat maw? Hi thil hi a can hnga dingmi a si ko tiah na ruat maw? Zeitindah hi kong ah a phi nang kan van chuahpiak ning a si hnga timi kha a tawinak in kan van hal duh ṭhan. A pakhatnak ah dothlennak si caah dothlennak caan a kan hngak lo. Dothlennak caan a kan hngak lo. Zeitik ah ralhrang nih a kan kah lai, zeitik ah kanmah nih kan kah lai timi lawnglawng. Cu bantukin ralhrang nih a ran khawh chungin tei a kan timh ve bantukin kanmah zong nih a ran khawh chung tei kan timh ve. Cucu dothlennak si. A sau dothlennak cu a sau deuh paoh mipi an temtuar deuh, mipi an har deuh. Cun a ran bik nakin tei khawhnak hnga ding caah dothengtu nih aa timh bantukin ralhrang nih doh lei dohmi lei zong nih a rannak bikin a ka dotu hna hi an ci ka phih khawhnak hnga ding tiah. Cucaah cun cu caan a sunglawi taktakmi caan chung i dothlennak caan chungah cun a ran tuk in kan namchan ti hi ti awk a ṭha hnga maw? Cun atu nai ka chim bantukin dothlennak timi le ramkhel rian timi aa dang cu. Ramkhel rian cu thonghnih kum hra in thonghnih kum 20 karlak i rak kalpimi kha ramkhel rian cu si ko. Kha khan cun cu tin kin sin sing zong duhtawk in lak khawh a si. Cun sersiamnak caan zong lak khawh a si. Sinain dothlennak caan ah kaa sersiam ta lai rak ka thong rih hlah, kaa rem ta lai rak ka kap rih hlah ti cu a si kho ngaingai hnga maw? Caan nih a kan hngak lo. Minung tu nih kha dothlennak caan a kalmi kha kan dawimi a si. Pakhatnak. A pahnihnak ah hi hnai hmuh timi hi zeidah kan nihin ni ah mipi caah do kan thlen ko ahcun mipi caah do a thlengmi ciocio ah zei ruang dah kan i ṭuai khawh lo, kan kalṭi khawh lo. Mipi caah a tuah komi nih mipi caah kan i fonh khawh lo a si cun something wrong si. Keimah le nangmah ah tahchunhnak ah nangmah zong nih mipi caah ka ṭuan na ti, keimah zong nih mipi caah ka ṭuan ka ti tikah kan ṭuan ti khawh lo cun nangmah maw palh mah ti kha kan kawl a hau. Cun kan palhnak kan kawl tikah mipi nih an kan kawl tikah keimah nih keimah ṭhatnak le keimah nawlngeihnak le keimah sunlawihnak ca lawng ka kawl cun mipi nih An hngalh dingmi cu keimah kha mah karkalak hui an ka ti ko lai. Nang nih nangmah ca nakin kan mipi caah teinak, kan mipi caah zalennak, kan mipi caah ṭhatnak na kawl cun mipi hruaitu an in cawk ko lai. Cucu cu mipi nih a sum tah ding kan si hnga. Kanmah nangmah le keimah nih a sum kan i tah kho lo. Cucaah cun i hnih ning timi hi mipi ca kan ṭuan ahcun keimah lei ka chambaunak um cun keimah lei zong kha hnulei ka thawn ka tol ve ding si. Khatalei zong kha a chambaunak kha hihi si ca kei zong hihi ka si ca hi zawn in kal ṭi u si tiah keimah lei zong nih nangmah kha i ti ve ding kan si. Kan pahnih in aa ti ding kan si. Amah nih rak ka ti seh tiah kan i hngah chung paohpaoh cu a hngaktu kha a chambau deuh cu kan si ko ti kha a fiang ko tiah ka ruah. Kha ka lawm. Ṭha ṭha kan i lawm. Se atu kan biaruahnak chung kha kan van zoh si ahcun khoika lei kap dah an chambau, khoika lei dah an strong point timi kha kan van zoh i an chambaunak te zong kha van chim cio a si. A caan kong si, ICNCC lei si ahcun a caan kong si. Cu khawh cun a hlei in kan van hmuhmi cu a caan kong a si, online deuh in a kalmi an si. Le position deuh zong in a kalmi zong an si kho, MP pawl deuh an si ruangah. I nihin ni caan ah hi kong he pehtlai in kan van zoh a si ahcun mifim nih an timi cu fimnak kan timi cu a caan chung te ah making decision chiah khawh hi a si ti si. Wisdom is ability to judge what is right and wrong at the right time ti a si. Cucaah a caan nih an kan hngak lo caah zeidah a dik deuh, a dik lo deuh timi kha chambaunak um ciocio ko ve bu ah a caan chungah decision chiah khawh i kalpi khawh kha mifim biachahnak ti cu a si i cucaah cun atutan i thil an kalmi hi a caan chungah dothlennak chungah a kalmi an si caah a ran deuhnak hnga ding caah zong siseh, tlamtlin deuhnak hnga ding ca zong ah siseh, dothlennak he ochoyi pai he hitin a ṭha lai tiah Chinland Council nih decision chiah in a kalpimi deuh a si ko timi kha ICNCC le an dirhmun van zoh tikah hin van hmuh khawh a si tiah ka van ruah. I cuti si ahcun kan i lawm. Biahalnak dang chung tu ah van lut u sih law kha kong he pehtlai in Koikhar zong nih na leh duhmi si a donghnak lei tu ah cover kan van tuah te hna lai i biahalnak pahnih chungah hika hin Se hika hin Salai Khar tu kha van in hal ning law, CC hruaimi ralkap le unau panga atu kha Chin Nginawng kan timi kha panga an si cang in ka van thei. Mah kha ka si zeitindah hi karlak kar hlannak ahhin zeitindah kar an hlan ahhin a ṭhat lai? Kam khat lei zong an hriamnam siseh, an dirhmun siseh a van ṭhawng deuh cang. Chinland Council lei zongah Ochoyi lawng silon hriamnam he ralkap he ummi an si. Hi kong he pehtlai in zeitindah kar an hlan ahhin a ṭhat lai? An i funtom ah maw ṭhat lai? Silo sile mah le mah hmunhma umnak cio ah dah hnursuan lo tein dothlennak han kar an hlan ah a ṭhat lai? Cu pahnih option ahcun zeidah a ṭha lai timi te kha van halnak siseh law hika hin Salai Khar nih khan mang kan let hmasat seh law. Mah kong kha a biapi tukmi, ṭih zong nung tukmi si tiah cang vun la deuh ning law. Ziaticun mah kong ka chim hlan ah kha atu nai kan unaupa a chimmi kha mah he khan pehtlaihnak a ngei caah khan vun ti ta ning law. Atu kei cu ka bia ngaimi pawl ah hin fiang tein chim duhmi cu a chungah tel ve ve ka si ko caah hin key point cheukhat ka vun mention lai i atu lio ah hin ICNCC lei si zongah Chinland Council lei si zongah NUCC he rianṭuanṭi NUG he rianṭuanṭi cio kha muitimh deuh si i an tang ah um ti khi cu an constitution ning zong ah um lo, an charter ning ah a si hrimhrim lo ti kha fianter na duh. Ziahticun ka le Chinland Council le kan ṭan ruangah ICNCC cu NUG tang ah ummi ti kha kan ti ahcun tahchunhnak ah CNF hi NUG tang ah vuanci ngeimi si. Dr. Lian Hmung Sakhong tahchunhnak ah kan hnu le kan hnu le zarte ah khan KNPP le KNU le CNF le NUG nih federal ram kan ser ṭi lai tiah agreement an tuah. Kha kha bantuk kha um ve ko tu atu Chinland Council kong ah khin zoh ahcun Chinland Constitution hi kan koipa zong khan na rel dih rua lo tiah ka ruah. Chinland Constitution ah hin zeidah si tiah cun NUG pawl he rian kan ṭuanṭi lai timi zong kha aa tel. Cun zeidah si ti cun 2020 mandate kha Chinland Council ah full bak i support an pek. Atu an kan hnu bik ah statement an chuahmi kha zoh law MP minung 15 kha upadi pyuji nawl an pek ṭhan Chinland Council nih. Ka bantuk mu ICNCC lei lawng kha MP pa pawl kha mandate an pek lo. Chinland Council hrimhrim ah kha minung panga full bak i upadi pyuji nawl an pek bantukin Chinland Council zong ah khan full bak i mandate an pek. Ti bang tu mu. Cun zeidah si rih ti ahcun Chinland Council Constitution tang ah khan va zoh ṭhan u law poma cu kaa chingchiah lo. Mah ka kha zeidah si ti tu Chinland Council nih a ra lai dingmi cozah nih a hman te ding constitution drafting a tuah lai mi la khan a au lai timi aa tel lai. Cacun atu nai kha kan kawipa na chimmi kha a hmaan. Dothlennak le ramkhel cu aa lo lo. Nate ramkhel ṭhalomi kha dothlennak in kan tuahmi si. Dothlennak ah politics aa tel lo ahcun rawk peng. Cuacun tahchunhnak ah EAO pawl khi political wing aa tel lo ahcun nangan ṭaka hmanh nih ti hmanh pio lo khi hi. Ziaci political wings aa tel lawng ah khan dothlennak an tuahmi result vialte kha political design in direct in political agreement in kal hau. Mah cucu zeitin tahchunhnak kan pek rih lai ti cu kan hnu lei te ah khan နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Daw Zin Mar Aung kha interview an tuah kha US nih an tuah i zeidah US nih bia hal ti cu zeidah political agreement nan ngei a ti cu mu. A ti bak kan nei lo an ti i atu CNF te pawl hi a yi pawl in political agreement result a chuahmi zong cu mah te ruang kha si ko. Ramkim nih khan hriamtlai mipi kan doh lai an dih hnu ah ram kan ser lai ti ho vawlei cung dothlennak theory hmanh a um lo. Cucun dothlennak cu politics ramkhel a ṭhalo ruangah dothlennak tu a si i dothlennak cu politics nih hruai a herh. Natein kan politics kha ṭhutdan politics le politics as tu ṭhutdan politics i cuhmi politics le policy making lei in policy make politics ti bantukin ṭhen hnih aa ṭhen. Cucu kanmah zapi te tu nih khin ṭhutdan aa cuhmi si loin political driving a tuahtu kan si a herh. Cun cucaah cun ka lei Chinland Council lei cu independent deuh in mah tein uh na nawl ti khan an charter va zoh ti u aa lo ko. A problem cu zei dah si ti cun atu nai ka chim bantuk a si. Khatin kha kan i kanmah supporter pawl nih cuti a ṭha lo annih cu kannih cu ṭha ti khan kha bantuk idea kan nei ahcun zeitin hmanh ah kha solution kawl kha a har tuk lai ti kha ka phan caah khan ka hi pupun ni te ka chim nak kha si. Cun zei si tiah cun atu nai kan chim bantuk khan kan kawipa a chim lio ah khan ṭha tuk mi cu hi hai lo ahcun zei dah si Aho dah pal lai ti zeiruang dah rian ṭuanṭi thiam lo ti hi an ṭuanṭi peng. Tahchunhnak ah CJDC zong ah an ṭuanṭi peng, ICNCC zong ah an ṭuanṭi peng. Natein cozah dirnak kong ah khan conflict an ngei, conflict of interest an ngei. Chinland CJDC in an tuah i Thantlang Hakha le rat luhmi hna Chin CJDC min commando min in zeitluk din tian dah ralhrang an do ṭi ti zong kha kan thei cio ko cu mu. Rian an ṭuanṭi khawh lo ti si lo. Atu hi nai hi nai meya ti cu zei kong ah dah hi nai meya ra le ti cun vei kha si. Uh, hi nai a ngah lomi cu constitution kha si. Constitution ah ho dah ṭhutdan pa zeizat ngah lai timi kha si. Constitution ah aho dah power tam deuh ngei lai timi kong ah kan buaimi si. Cacun atu lio kan buainak cu kan constitution kan kan charter kha si. Kan constitution kan charter kha zapi te lung lungtling si lo ah lungtling lo hmanh ah zapi cohlan khawhmi tal kha cu si hau. Khati a si lo poah kha cun rian kan ṭuanṭinak kha rawk. Cacun atu hi rian kan ṭuanṭinak kha rawk cang. ICNCC le CJDC. ICNCC khoi zeitin na si tiah cun ICNCC ah aa tel te ding hi kakuayi committee ah hin atu nai phu nga kha si. Phu nga kha si, phu nga pin ah a shu chin ah phu hnih an i ṭhel ve. Oxygen zong a phu kha luh kho a lu te ding phun um. Cun atu Matupi zong hi phu hnih i aa ṭhel ahcun phu kha cu ICNCC le um lai. Kha von um tikah zeidah si lai ti cun Mara ram ah thil a chuahmi kha kan, kan i fiang hau. MDF pawl, CDF Mara le an i kap, an i kap i CNF, CDF Mara le in CNF nih a bawm tiah an ti tiah khan zeidah statement an chuah. Nginawng pawl nih MDF pawl nan kah peng ahcun kanmah zong kan te, kan i tel ve lai ti kha si cang kha. Chim duhmi cu Kakuzi committee kha bung ti aa ṭhen cang, CJDCP kha rawk cang. A rawk ti zeidah ṭihnung ti cun ICNCC ah hin a hlan bantuk kha si ti lai lo, reform kan tuah an ti hawi cang. An ti tikah zeidah si ti cun ICNCC tangah a tlawm bik myo nih panga kha an i tel cang. Myo nih panga an i tel cu zeidah si? Myo nih pakua tahchun ah Chinram ah myo nih pakua a um. Myo nih pakua panga cu majority ti a pawi in zoh ahcun majority ti ding hman kha si. Nate kha anmah lei ṭanh ka chim duhnak si loin thil a si ti tak ti ah zeidah si kakuzi a kawma policy an i ngeih ti ahcun kan ram kanmah te luatnak kan ser lai an ti tikah ICNCC kakuzi committee nih simi hna an ngeimi ral do ding an ngeimi Mindat an ngei Kanpalet an ngei Tidim ṭuanzan an ngei. Falam an ngei. Myo panga Matupi ṭhen in aa ṭhen ahcun Matupi an ngei chih lai. Kha myo panga sakhan ting ding um. Tahchunhnak ah Chinland Council ah atu hi full ah myo nih aa telmi cu Thantlang Hakha. Paletwa City ah ka AA kutang ah um hawi. Ṭuanzang City ah ṭuanzang ahcun aa that hawi. Aa that hawi tikah zei a ṭihnung bik ti ahcun ṭuanzang simi hna an va phuin ah cu Chinland Council i kakuhi tang pawl nih ṭuanzang simi hna an phui ah cu ka leng khin kanmah neimi a si ti khan buai hawi cang la. Falam ah simi hna va phui ah cu kanmah neimi si ti si cang la. Aho dah sakhan tam deuh ting te lai tahchun ah an tha ṭhawm veve si law. ICNCC nih a tlawm bik sakhan panga ting ding ngei. Chinland Council lei nih pahnih pahnih lawng um cang. Thantlang cu rawk cang i an ting lo zong ah Hakha an ting i cu a lulu an tel ding si. Hakha le Tunzam lawng si. A dang nei ya paoh ahcun Chinland Council nih ral an va do ahcun ICC kutang ah ummi pawl nih an do ve lai ka takat. An i piang tuk cang kha ka ṭihnung tuk ka ti nak a si. Zo sawsawh ding si lo. Tahchunhnak ah, atu Mara le Mara an i an i vei an i an buainak kong hmanh ah kha kan i kap lai ti timi aw ang hna a chuah cang. Tu Mindat ah khin CN Chinland Council pawl nih sakhan tingpui va tuah hna sehlaw Mindat nih ziah kan ram ah nan ra luh an ti lai, kan pale ah va tuah hna sehlaw kan ram ah nan ra luh an ti hoi cang lai. Mindat te pawl hruaimi nih Minawng te pawl nih ra hna sehlaw Hakha ah si simen hna vun phui sehlaw ziah nan ra tiah Chinland Council lei an tuah an tuah hoi cang. Ca kha ṭihnung tu foi tein online ah chim sawsawh hlah u. Politic ah khin a dip thuk deuh pin khua rua u sih. Chinland Council lei zong nih tampi khua an ruah hau. A ruah lo ah khan cun simen hna kong ah kanmah le kanmah putai hmuh tam cang lai. Atu a hlan ah CJDC tang ah CG an tuah lio ah khan cun aho dah comment a kan pek lai ti ti kong lawng an buai. Atu cu nangmah sakhan keimah sakhan ral kan ral kan i cuh ti na si cang. Ṭhat kan i cuh na ral kan ral kan i cuh cang ti bantuk kha dirhmun kha kan pha. Cacun politic hi general in tungtat a ngah lo. A chunglei muru tiang khi vun luh khawh lawng ah khan zeitluk in dah kan Chinram hi ṭih a nung ti kha si. Mah kha cun tahchun ah Mara kong hmanh ah zeitluk dah kan buai cang. A dang kong ah khin hriamtlai in vun piatana vun kai ding ah kha cun a fawi hrimhrim lo. Cucaah cun ICNCC ah hin reform an tuah cang lai caah hin Chinland Council he hin za ah 50 50 veve bantuk kan si cang. Khakha zoh kan i zoh sawsawh ah khan cun ṭha lo. Cucaah cun tahchun ah vun zoh usih. Kan kan theihthiam ngai a herhmi cu kei ka chim duhmi cu nihin ha Mindat Mindat ram ah tahchun ah kan dothlennak kan rak thawk ka ah Mindat ram ah a thi lomi ko ko ve ti bantuk kong ah a thi lomi hna an rua hmanh rawk rih ṭung lai lo. An rua hmanh rawk rih ṭung lo chim duhmi cu. Cun a dang CDF kip ah an rua hmanh rawk rih ṭung lo. Ram caah nunnak aa pekmi. Ziah annih te pawl lungtling ding constitution kan ser kho lo. Ziah annih te pawl hi ṭhuṭi in bia ruah ding tuah kho lo. Tahchun ah chim duhmi cu constitution kan ser i cozah kan dir cio i phu hnih in cozah kan dir i result ṭha deuh in a chuah lai timi ruahnak ngeimi hrimhrim kha kan i palh ti kha hika hin chim duh ka duhmi a si. Phu hnih in kan i ṭhen paoh ah khan cun cun ka ah hin cozah ah hin ka le hin ṭhawn dir zong ah CG lei ah khan cun a fawi ti lo. Ral hmanh kan tu ṭi thiam ti lo. Ti lo. Tahchunhnak ah ka chim lai, online ah Lautu le Meinda te pawl CNO te pawl ran an do ṭimi hmanh pe online chung he tiah Lautu ziah ve he an do ṭi ti ti bantuk hna he aw ang chuah cang cu. mipi hrimhrim nih khan ral do ṭi thiam lo ding kan tuah cu. Ral do ṭi thiam lo ahcun ralram an ngeimi kha compare vun tuah hlah u. Aho nih dah ral ralram a ngei deuh? Ral tam deuh teimi sakhan tam deuh myo tam deuh lami nih power nei deuh lai ti si selaw Chinland Council mah ngei deuh lai ICNCC. Cacun kei hihi zeitin hmanh ah khati khan ICNCC cak deuh zong ah kan ram dam lo. Chinland Council cak deuh zong ah kan ram dam lo. Hmunkhat tein a si khawh ahcun hmunkhat te kan do ṭi lawng ah kan ram dam. Cacun kha vialte ralram lei tiang kha a kan ṭhih dih cang caah khan kei cu ṭihnung tu hi hi cu zeitin a si zong ah i fon khawhnak lam hi Thantlang Hakha a simi siseh kan zapi te mipi nih kan aukhuan hmasa hau. Kan aukhuan hmasa lo cu thisen a luan hnu cu dih ko. Ziah thisen luat ding ahcun kan siang ko hnga maw? Khakha kanmah le kanmah kan i hal ding si khakha atu i khuachung te kan si ka lawm. Se atu na van chimmi chungah khan nang nih a point na van timi cu zeiti si khom ah mah le mah hmunpha hmunhma umnak i hnursuan lonak in funtomnak tu hi si kho i zuam kho hna usih law timi tu kha na van focus i na van chimmi a si. Si, kan i lawm. Cuti si ahcun hika hin Salai Peng Lian Mang zong nih na hmuh ning ah atu phu hnih a ummi kong he pehpar in zeitindah funtom hi a si kho taktak lai maw, practical ah a chiahmi a si lai maw timi kha ruah a hau i funtom hi maw a hau a biapi deuh a si lo si cun hi ralkap phu hnih bu hnih a ummi cungah hin pakhat le pakhat dothlennak chungah hin i hnursuan lo tein um in i hruai hi dah a ṭha i a herh deuh, cuti zong cun thil a kal kho ding a si lai maw timi te kha kan halnak siseh law ka lawm. Siseh ka lawm. A pakhatnak ah tunai koikhar a van chimmi te ah khan mindset pakhat a langmi um. Cucu cu ICNCC nih an kalpimi cu a sinak cu a si. MP kha an an nun caah an tlin caah Chinland Council zong nih ICNCC zong nih a hman hna cu teh timi zawn te kha. A hmaan. MP an tlinnak mi kha a hman hna si loin MP tling ding in mipi nih an thimnak hna mipi i decision kha an lak than i an hman hna si. Cun MP an tlinnak an hman a si ahcun tahchunhnak ah Chin State Chief Minister a simi kha nihin ni ah Chief Minister a ṭuan a hau i cu ve bantukin Parliament vei a ṭuanmi chair a ṭuanmi kha a ṭuan ve a hau hnga. Sinain nihin ni an kalpinak ah khakha si loin tahchunhnak ah Pi Ni Sui Lian zong kha MP pakhat a tlingmi a si nain atu Chinland Council ah vei nu le ngakchia zohkhenhnak ah hmunhma tu an pe. A tlinnak kha si lo mipi nih an rak thimnak upatnak in khan MTIO ah an hmanmi tu kha si ti kha a pakhatnak ah van van chim ta ka duh i cu nih a langhtermi cu atu i kan kalpimi hi nawl ngeitu nawl ngeimi a tling ciami kha nawl kan ngeihter ṭhan ti kha si loin mipi nih a herh ning in khi kan dothlennak a dih tikah mipi duh ning in a kal te dingmi ah chan karlak i mipi hruai khotu ding tiah rak ruahmi hna le mipi nih rak upat cangmi tu kha hman chung ding tu in an kalpi mi si ti kha an position ah si lo mipi mandate tu kha upatnak he an kalpi mi si ti kha i fian ngaingai kan hau. Cucu cu kan i fian lo ruangah nihin ni ah kei MP ka si, MP ka atu dothlennak chung zong hruaitu ka si ṭhan hrimhrim a hau timi ruahnak te hna. Kei mipi leader ka si bal i leader ah an ka thial hrimhrim a hau timi zei kan ti lai ruahnak te hna a um chung paoh cu khakha conflict kha a chuak lengmang ko lai ti kha a pakhatnak ah van langter ka duh i a pahnihnak ah Myone panga an si cang timi three brothers to fourth brother fourth brother ah a chuakmi myone panga an si cang timi kha a tahfung kha ka khuaruah har ngai. A ruang cu Falam myone in a lak sual a si cun a si ah Siyin te hna sorry Hualngo te hna maw Zangiat te hna khi CDF ah a pom hnga lo maw ti ka khuaruah ngai. Cu bantukin Tidim peng ah Zoland PDF an um bantukin Siyin an um ve i nai taingin ka nak te hna kha Siyin an i tel cu nu. Cun Tidim myone Siyin ummi khi pom lo in PDF lawng khi Tidim myone aiawh a ti sual hnga maw? Cu thotho in Min Matupi zong ah Matupi i tayin pakhat in panga tiang a ummi ah khin a cheukhat kha Chinland Council an i tel ding. An i tel lomi ruang ah khan Matupi aa tel lomi lawng kha CDF ah ruah sual in Matupi hi vei ah Chinland Council ah an i pe duh lo caah Matupi myone hi Chinland Council an i pe lo tiah a ruah sual si ahcun cucu cu one way mindset si cang ti ka ruah. Cun myone panga e myone pahra e ti ruahnak cun nihin ni ah ralhrang a domi a domi paohpaoh kha all inclusive in a thim bantuk in kan kalpi ding a si ahcun Taizin pakhat an si zongah raldotu an si ve kan cohlan ve ding si ko. Taizin pahra an si zongah raldotu an si ve kan cohlan ve ding si ko. Cu ve bantukin Halkha le Thantlang lawnglawng nih hin a myone in kan hrawt ti te hna kha a dik lo deuhmi ah kan kan chiah khawh. Ni ni Falam peng kan zoh si cun CNDF khi Falam peng chungin hrinphun pakhat nih a hruaimi hna hei ti ko usih law fawinak in. Cu ve bantukin Hualngo zong Falam peng chungin hrinphun pakhat nih hruaimi hriamtlai bu an si ve. Cu ve bantukin Zangiat zong an si ve. Zangiat he Hualngo he CNDF he Falam peng chungah hriamtlai bu phu thum an um tiah kan pom khawh hna a hau i. Cuti kan pom khawh rualrual in Hualngo le Zangiat nih Chinland Council ah an i tel i CNDF nih aa tel duh lo caah CNDF tu kha kuai in Falam peng cu Chinland Council ah an i tel lo ti ti na ruahnak cu ruahnak lo si. Cucaah cun hika zawn tete kha a zapi all inclusive in kan kalpi khawh duh ding a si ahcun a myone in lak aa tel duh lomi nih kan nih myone panga kan i tel lo timi bia sawhsawh lawng kha lak si loin myone pakua chung in hriamtlai bu hi vial an i tel i hi vial hi an i tel rih lo tiah thianghlang ngai in kan chim ngam le kan kalpi ngam kha a herh ngai. Cu lawnglawng ahcun kanmah lei chambaunak kha kan i hmu kho ve lai i khatlei chambaunak zong kha kan hngalhthiam ve lai. Cucaah cun atu i a kalmi kan kalpi dan kan zoh lengmang tikah a donghnak ah a phi chuakmi cu thong hnih kum 21 ram buainak aa thawk ka i Miphun dothlennak in hriamtlaih si loin ralhrang uknak lak ruang i hriamnam Kawl holh kan cun ya ya le ne suai kai pi ma တော်လှန်ရေးဆင်နွှဲတယ် timi pawl in aa thawkmi kha i thawkka ah khan kan hriamnam hi ralhrang kan tei tikah mi tampi Chinland ah kan chim si cun mi tampi cu CNF CNA kut ah kan chiah lai ti bak a si. Cun cheukhat nih cun cozah thar kaimi ralkap bu sinah kan chiah lai an ti ṭhan. A zei va si zong ah hi i rak i timhmi te kha nihin ni ah nawlngeihnak i ser an i timh lo ti kha kha lio ah Sinain vanchiat ngai simi cu mifim le hmuhtonnak tampi ngeimi nih an timi cu hriamnam sau a tawng cangmi cu hriamnam a thawtnamnak an thei an ti. Nawlngeihnak saupi tlai cang cu nawlngeihnak a thawtnamnak an thei an ti. Cu nih cun a kan tlunh ve tikah nihin ni ah keimah ka territorial timi bia atu ah a chuak. Hoi ruang he van chimmi ah khan ralhrang kan doh lai i mipi ca kan doh lai timi nak cha cun kanmah hmunhma ram kan uk lai timi mindset a lupi cang. Cucucu atu lio kan dirhmun i kan buai biknak a muru a si. Chinland Council rianrang in a dir i Chinland Council nih a push tuk ruang ah le Chin Chinland Council nih amah duhning in a kalpi ruang ah tinak cha in le ICNCC nih a ṭuan khawh ti lo ruang ah tinak cha in kan conflict taktak hi zei dah si? Nawlngeihnak si. Hriamtlai bu nih keimah ka uknak, keimah ka pennak timi nawlngeihnak an la. Nihin ni ah a bia a langmi cu ralhrang dohnak hna cha cun ka uknak chungah ka nawl lo hman rak ra ti hau ti nawl ngeihnak aana sin. Cucucu nihin ni ah kan conflict cu si ko. Cun i pheh len ding kan um lo i i phisin len ding kan um lo. Mipi caah do kan thlen si cun mipi harnak pe tu kha kan doh. Mipi caah rian kan ṭuan si cun mipi a himnak le mipi a ṭhatnak. Cucucu tuah lo nihin ni ah keimah ka pengtlang chungah, keimah ka mute chungah, keimah i ka territorial chungah nan luh ahcun ka nawl rak hal ding cu nawl ngaih uknak anashin si. Cacun a huap in kan chim si cun nihin ni Chinland Council le ICNCC kan ti lengmang mi le CNF e nawl a ngei i anashin kan ti lengmang kan mah bak anashin kan sim ka cun. Tak ti cun CNF CNA dah ti lo cun Chin nationalism caah dohthlen in nan do. A fiang. Cucu cu theih awk ṭha lomi si. Kan doh a si ahcun zei ruang ah dah a tir tein kan doh lo i zei ruang ah a buai hnu ah kan kal. Kan dohmi hi ralhrang doh i nawlngeihnak hmuh ṭhannak men a domi le atu ah nawlngeihnak a dir kan si cang ti kha zakhat ah zakhat a lang i hi nawlngeihnak hi a thlum alnak kan theih i mipi hi nawlngeitu a si ti kan i fian lo paoh ahcun hina kan buai rih lai, hina kan thak rih lai. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu nihin ni ah Chinland Constitution a si lo, Chinland Interim Charter a si. Ka rel dih ko. Tha tein ka zoh dih ve. Zei hi dah a aa ne chet si, zei hi dah aa ta chet si ti. Keimah le phak khawhnak tawk in ka zoh. Cu belte pakhat ummi cu atu i Chinland Council nih draft charter a hmanmi khi tha tein remh khawhnak ding, chap khawhnak ding, zuh khawhnak ding a tuah lawng si loin atu i an kalpimi hi kan dothlennak chung a caan chung te lawng an kalpimi si. Hi dothlennak a dih in hin dothlennak a dih in mipi hruainak a phak hlan kar chung i i hruainak pakhat a si. Hi i hruainak nih hin mipi duhmi, mipi nih hman dingmi Chinland Constitution a chuah khawhnak ding zong a tawlrel lai ti mi. Cu bantukin mipi i hruainak a chuah khawhnak ding ah a tawlrel lai ti zong. Cun atu i point ah a van tuahmi zawn te ah Chin National Army cu Chinland ram ah pakhat te lawng a si lai timi hi zei ruang dah kan pom kho lo ti ka hngal lo. An lak colhmi cu CNA khi ti an lak colh i CNA hi a min aa khat ruangah hin CNA khi pu hna hlah usih. A ruang cu Chinland Council hruaitu siseh, Chinland government siseh zoh hna um law CNA nih hun a la dih. CUC cho khi CUC cho nih Kakuai Yi Wunci taung a khan i Kakuai Yi Wunci nih Wunci cho taung a khan. Cucaah cun a tlai ti tu cu ho dah si? CNF CNA si lo. A taktak ti cun hi khi kan rel a si cun CNF nih CNA hi Chinland government ah a pek cang ti hmanh khi a tin a fiang cu si. Cucu kan i fian duh lo i kanmah tu nih CNA nih control a tip tiah piau pian in kan relmi hi cu a dik deuh lo tiah ka ruah. Tha ten van zoh ṭhan hmanh u, van rel ṭhan hmanh u. Khi constitution khi charter nih khin CNF nih CNAP Chinland cozah ah a ap ti bak in a lang mi si. A biafunnak hi mu. Cu ruangah cun ko Chinram ah hriamtlai bu pakhat lawng a um lai i cu hriamtlai bu cu Chin Amyota Tamaro a si ti cu. Phundang kan chim ṭhan si cun Chinland Council nih Chinram i hriamtlai bu CDF le CNA ramkap bu pakhat si ding ah a funtom lai, a tawlrel lai ti si. Cu a tawlrelmi ralkap bu cu Chin Amyota Tamaro a si lai ti si ko. Cu Chin Amyota Tamaro simi ralkap bu pakhat cu Chin cozah tangah um lai ti, CNF tangah um lai ti lo. Cun phun a fawinak in kan i fian dingmi cu CNF man nih CNA Chin cozah tangah a ap cang ti si. Mah lio i pengtlang nih kan duh lomi khuaruahhar ngai si. Kanmah territorial ah rak ra hlah u ti te hna hi kanmah hi terrorist kan si deuh ti kha kan bia lang i. Cun kan i funtom khawhnak hnga ding caah cun a pakhatnak ah hriam kan tlai hi ho ca dah kan tlaih? A pahnihnak ah cozah kan ser hi ho ca dah kan ser? A pathumnak ah do kan thlen hi ho ca do kan thlen timi hi rian ngeitu nih kan i fian ko ko cun i fun khawh lonak ding lo. I fun khawh lonak ding lo. Sian ram an tuai dihnak cu Sian miphun ca an tuan lo, Sian ram ca an tuan lo. An pawcawmnak ca an tuan. KIA a ṭhawnnak mi cu Kachin ram ca a ṭuan. AA a ṭhawnnak mi cu Arakan ca a ṭuan. Cucu cu nihin ni Chin mi kan i fian a si ahcun hi kan hriamtlai bu hi i fun khawh lonak ding lo. A lei in myu ni pangwa nga ku san piu ti te hna hi kan chim lo a ṭha. Kan chim lo a ṭha. A ruang cu kan chim le cangka tein Matupi ṭayin pakhat si si a lutmi te hna khin zei rel lo si. Cu ve bantukin vei Tidim sin ṭayin te hna khi zei rel lo si. CDF Hualngo te hna zei rel lo si. CDF vei te hna zei rel lo si. Ca cun miu ne nih a huap lo. An min tu khan chim hna usih law a fiang deuh. Kha ka lawm. Ṭha ṭha kan i lawm. Seh, tuni cu zeidah kan ram chungah, kan Chin ram chungah a cang timi kha hmuhning kha piangpai tein mah le ruahning hmuhning cio kha van chimnak caan a si ko e. Paoh nih kan van chim lai, a ngaitu nih ṭha tein ngeih zia tu kha van thiam khawh van i zuam hna usih law. Cuti si ahcun atu lio ah a van cang cuahmah mi te kha hikan Salai peng kha direct in kan van hal colh ko lai i Naitan ah a cangmi cu MDF nih CDF kah le thah ton ruangah nizan naitan te ah kanmah ZZLMS a si zongah CNA Thantlang zong an i tel rua dah ka ti ka palh lo ahcun an va kal hnawh hna mi kha a si i an doh tak hna lo. Sinain ṭhihphaih bantuk deuh kha a va si. Kha kong he pehtlai in atu, atu zong anmah lei zong an hriamnam an milu van tam deuh. Kha bantuk a si tikah hi bantuk hi zeitindah kan i ralrin awk a si? Khatakhan va kal i va tuahto ding a si maw? Bia in dah hi bantuk hi kan kal hmasat awk a si? Ti bantuk. Cun kha bantuk kha a cunglei comment taktak Chinland Council zong a dir cang. A cunglei comment taktak zong an zul maw? Comment loin dah mah tein an kal? Kha bantuk tungtat chet te kha na hmuh ning vang kan chim tuah law. Sisia ka lawm. Kha bantuk kha hmailei zong ah kalpi le tuah awk a ṭha lai maw timi te kha. Siseh ka lawm. Hriamnam kan tlaih cang hnu ahcun bia nih a chah khawh lomi kha hriamnam ah a kal sual tawn i. Ni ni ah Mara ka kan unau hna cungah unau hrinkhat mah le mah i dohnak le i kahnak hi a chuahnak taktak cu zei ruang hmanh si lo. Nawl ngeih duhnak ruang si. Nawl ngeih duhnak ruangah tuanbia kan zoh cun siangpahrang tuanbia ah anmah unau cia zong an i that i pafa zong an i that i cu ve bantukin kan miphun lak zongah a chuak i nihin ni ah ngaihchia ngaingai in kan ram dothlennak a um. Cucu zei ruang hmanh si lo nawl ngeih duhnak ruang a si ko. Hi zawn te ah hin aho dah sual kan phawt lai i aho dah thiam kan coh lai timi nak cha in kan hmuitinh hi i fiang hna usih law cu kan hmuitinh hi mipi caah rak si seh law cu hi vialte kan chuak hnga lo. Kan hmuitinh tu aa palh ruang tu ah a si. Atu nai ka chimmi ka bia van peh ta ning law nihin ni ah Min Aung Hlaing le a ralhrang phundang kan chim cun nawlngeinak a duhmi nawlngeitu maw kan doh maw kanmah dah nawlngeitu si kan i zuam timi hi i fian ngaingai kan hau. Kan territorial ah rak ra Min Aung Hlaing le a ralkap rak kap hlah u. Kanmah i kan territorial ah kan nawl lo in rak ra hlah u hi nihin ni ah cu ti bia chimnak ding caah cun maw mipi nih phaisa kan in pek hna i mipi nih kan in cawm hna tuak hmanh u. Mipi nih kan in cawmmi hna le phaisa kan in pekmi hna hi kan ram hramhram in a tlaihkhittu le hramhram in a uktu nawl ngaihnak vialte a kan chimh dihtu ralhrang nawl ngaihnak a buartu doh ding a si lo maw? Nihin ni CDF Mara zong nan hmanmi kuanzen kha khoika dah nan lak? Mipi phaisa a si lo maw? MDF zong nan hmanmi kuan le zen khoika dah nan lak? Mipi phaisa a si lo maw? Mipi nih zeidah tuah hna seh ti kan in duh hna. Cu ve bantukin CDF Thantlang, CDF Hakha, CDF Zophei Lautu, CNA mipi caah doh ding ah mipi nih kan in dirkamh hna si. Kanmah le kanmah i thahnawnnak ding caah kan in dirkamh hna. Kanmah le kanmah i uknak ca ding le nawl i ngeihnak ca ding kan kan in bawm hna lo, kan in dirpi hna lo. Cucaah cun nihin ni a cangmi Mara chung innchungkhar ah a cangmi hi dawtnak le remnak in tlang tla hna usih. MDF zong nih nan policy thlen awk a ṭhami thleng u law, CDF Mara zong nih nan policy thlen awk a ṭhami thleng u law, Min Aung Hlaing le ralhrang teinak ding ca le the whole Chin Chinland a ṭhatnak kan ding ca tangti ko usih. Cu belte thil pakhat ummi cu Chin ram Chin miphun lung i rualnak le Chin miphun i funtomnak si loin Chin ram bantukin Wa nih amah pennak ca menmen le Mangla nih amah pennak ca menmen le TNLA nih amah pennak ca menmen le vei nih Pa U nih amah pennak ca menmen in hriam a tlaih bantukin tlaih kan i timh a si ahcun na upa le na naupa he nan i that ti lai. Hinak a zual te lai. Nihin ni Chinram cu aw Chinram bantukin kan rum lo cu. Chinram bantukin kan pawng ah a rummi ram a um lo cu. Chinram bantukin ramleng kan chuahnak ding lamthluan ṭha a um lo cu. Kan thlanglei in a ummi a naih bik ah Arakan kan ti lai kanmah bantuk a si ve. Kan hnulei in Bangladesh kan ti lai. Vawlei cung milu a pasarihnak a tam in si nain a si thak taktak mi ram si ve. India kan ti lai. India cu a hnapkher hmanh a siang lomi si. Cu karlak i ummi Chinram a si a fak taktak mi ah nawlngeihnak ser in mah pennak i ser Chinram bantukin kan i tuah a si ahcun a donghnak ah ka innchungkhar na innchungkhar chungah ngaihchiatnak le thisen a luan tikah ngaihchihnak caan nih a kan kaltak. Cucaah cun kan ṭuan hnga ding hi dawtnak he kan miphun le kan ram ca tu siseh, kan peng le kan tlang le kan hrinphun cu ca tu ah si hna seh ti kei cu ka duh ngai. Cun nihin ni ah MDF nih CDF Mara an tlaih hna i MDF nih CDF le CNA an thahmi hna zong ah mawh ka phurh hna bantukin sual ka phawt hna bantukin CDF Mara dirkamh in lehrulhnak a tuahmi zong ka dirkamh hna lo. A ruang cu innchungkhar unau lawng te kan si. Unau karlak ah zia a bia in kan i ceih hna lo. Zia miphun dang pa thazaang bawmh kan i hal. Zia kan ralpa lungawinak in kanmah le kanmah kan i rel. Cucaah cun hi bantuk kan dirhmun hi a phi a langmi cu kanmah le nawlngeihnak i ser pit in kanmah le penram i ser pit in ruahnak ṭhalo aana sim si kan i timhnak a si caah kei cu CDF dang nih an dirkamhmi hna zong ka duh lo i MDF zong nih kanmah kan ngan bik timi ruahnak le kan hnulei dirkamhtu a ṭhawngmi kan ngeih caah timi le Chinram lungrualnak le Chinram hmunkhat kalṭinak si loin kanmah zalonnak le kanmah duhmi ti Chinram i sersiam bantukin sersiam kan timh si cun cu Chinram khekkhuaitu kan si lai. Chin miphun lungrualnak thawktu kan si lai caah kap hnih in i ruah usih ti ka duh. Kap hnih in support ka pe ve lo. Ka ka lawm. Kan i lawm. Hi kong he pehpar in se hika hin slide Khar zong nih khan ka biahalnak khan a van theih ko lai dah ka ti. Mah te kha leh khawh ding in kan van sawm. Buaibaina ti hi kei cu a hramthawk tein khakha ka rak ti tawnmi si. Ka rak ti tawnmi si ti cu MDF kong he pehtlai hin CDF Lautu he zong an ra buai bal. An ra buai bal i cu lio ah cu Mara ka phu nih an rak i ṭhial rih, an rak i ṭhen rih lo. Hmunhma kong ah si an rak ka CDF Lautu pawl nih an rak ka chawn i unau kan si va ti. Cucaah cun va kal u law sakhan hmunkhat ah va chiahṭi u. Sakhan kha Lautu ram ah vei ah ram ah ti si loin byuha a chiah dihnak ah hmun va thim u law Mara le Lautu va umṭi u. Cun mipi kha cu anmah an herhmi saya kha va thimpiak u law anmah a herhmi sizung kha va serpiak u law khatin te kha anmah nanmah kam hnih chungah remnak um khawh dingah khan nan tuah te u ka ti i cucu an rak tuah. CCDC zong nih mah bantuk cucu bia an rak chahpiak. Natein Mara ka phu hnih an i ṭhen i khan hnu ah khan amah biak biachahnak kha CDF Mara lei nih cohlan i MDF lei kha cohlan lo bantuk thil kha rak cangmi si. Mah ka chimnak cu conflict um paoh ti ah kei cu ṭan hleimi ka ngei lo. Natein bia kha bias deuh i a chimtu a um ahcun na bias ti kha cu ka sawh ngam. Cacun atu Mara kong ah zong hin ka thinphan bikmi cu mah Mara kong hmanh ah khan ka lei hin ral meithal lawng nan hman ahcun kanmah zong kan tel lai timi aw ang a chuahmi kha mah kha zeidah kan si ti cun tah kan ram chungah hin problem solving kan tuah tikah hin kanmah a lenglei kan ruan ahcun hi ti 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 tiah kan hmuh ning lawng ka chim khawh si lo. Ah hi pa hi zeitin a feel i hi pa hi zeitin a feel ti kha hmaitong tein bia kan i ruah kha hau. Le revolution a ra thawh ah khan tlawmpal can vun la pah ding law revolution a ra thawh ka ah khan tahchun ah Mindat siseh Kanpalet siseh anmah te phaisa an i kawl. Natein an do. Hohmanh zong nih kan bawm lo, CNF zong nih bawm lo, Hakha Thantlang zong nih kan bawm hna lo. Kan bawm zong a tlawmpal te si anmah tingthong kha an dih me ah zakhat zakhat zam hmanh si lai lo. Cu ṭhiamṭhiam i Falam zong ah khan, cu ṭhiamṭhiam i Tidim zong ah khan. Cu lio ah khan CNA hi ra thazan tam taktak ra ngei sehlaw ahohmanh nih CNA tangah a lu duh lomi an um lo. Hramthawh hrimhrim ah Mindat zong cu tutiang zong an chim peng CNA tangah kan um lai tiah a ra luhmi an si. Kha vialte kha ra um tikah tlawmpal te aa vun i pungsan aa vun piang hnu ah khan fawi tuk in ka tang ah na luh lo ti kha nangmah zong siseh law kan cohlang hnga maw, keimah zong siseh law kan cohlang hnga maw? Mipi very simple tein tuah usih. A dang le politics zong tel chih rih hlah usih. Natein lo thlawh mi zei hi dek tahchun lai ti cun lo a thlawhmi pa kha a lo a thlawh a thlawh i a theipar ei lai te ah ka tang ah vun ra na lo hi keimah ka lo le vun fonh chih ko hi keimah nih keimah he kan i phawt dih lai zapi tein ti si law lo thlawhmi hmanh an duh lai lo. Revolution tuan ti cu history tial a si. Cun fawi tein zei ruang dah an cohlan lo ti khi a tampi ka chim lai le a tampi ka chim ahcun Mindat kan palek lei na ṭan nan ka ti hoi lai le tampi ka chim ah ka cu si lo. Nate very simple tein ruah ko u. Cun CNA le nan luh lo ti khi Thantlang Hakha cu CNA supporter kan tam bik na si. CDF Hakha CDF Thantlang hmanh i pe za ah za full in lu cu si kho rih lo cu. Atu Chinland Council ah one comment hmanh pen ser kho rih lo cu. Zei ruang a ruang kha tampi um natein ka in chim awk ṭha lo. Khua kan ruat tikah cucun solution kan kawl caan ah hin caan la a hau peng i mi keimah kut ka kutang ah rian ṭuan duhmi keimah ka kutang ah keimah hi saya ṭing ding ah ra duhmi si cu keimah hi a ka zum taktakmi an si hau. Ka nauzin hmanh khi keimah ka peh bantuk in hman ding ah kha cun ka nauzin hmanh nih duh lai lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam i politics zong ah kanmah tang ah luh ding ah kha cun zeihmanh a si kho lo. Cacun thil te hi tampi ruah ciammam hau lo. Cucun tunai tlawmpal kan unaupa chimmi ah khan tlawmpal te vun fianter ka duhmi cu nawlngeihnak duhnak he tahchunhnak Walungshi Kawl holh kan ti ahcun Walungshi nih yaih ngah lo. Mindat te pawl, Falam te pawl, Myo ne i a um ciami pawl cu nawl an ra ngei, an ra ngei pe tu tiang cun ra ngei cu. Anmah tein phaisa te an ra do, anmah nunnak pek te an ra do. Tahchunhnak ah nawlngeihnak duh tuk ruangah kan kan thazaang a ṭhawn lo ti a hman tuk. Pawcawmnak caah pawcawmnak caan menmen i revolution kan tuah caah kan thazaang ṭhawn lo ti ah khan cun kei cu kan CNF CNA pawl zo hmasa ta ho. Kum 30 leng pe an do cu an rak can lo na cu an an pawcawmnak lawng man hman si lo. A ruang te um dih. Dothlennak tuah tik zong ah ṭhutdan kong an buai ti cu constitution kha va zoh u. CNF zong kha aa nei chia nei ve ko. Constitution an lami kha an chim ko khawh. Ṭhutdan tam tuk aa ham ti an ti ko khu mu. Anmah te tlawmpal tal cu i hamnak nawl an ngei lo maw? Khatin te kha think differently. A tlawmpal te kha nang deuh te kan vun ruah hmanh ah khan kan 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 unau hna cungah khan dawtnak tampi kan ruah kho. Cucun atu Mara piatana hmanh ah khatin kha si cang ti ah khan a ṭihnung tu cun a tlawmpal te vun chim ka duhmi cu myone pawl kha vun fianter ka duhmi Tonzang ah a ummi eh tahchun ah Tidim ah ummi Sin te pawl ti Sin neimi cu Lumyo neimi a si cang. Falam myo nei ah Hualngo neimi cu Lumyo neimi a si cang. Lautu ram ah lautu pawl neimi cu lumio neimi si cang. Ka chim duhmi cu ral sakhan an umnak hmun te ka chim duhmi si. Ral sakhan an umnak hmun te kha kan vun zoh ah khan cu khatin te kha um caah khan ka chim ah khan anmah lawng nih dohnak nawl an ngei lo ka ti duhnak si lo. Bia kha mu. Kha ah kha an va do sual ahcun ral i cuh bantuk in a si sual lai i conflict a chuah lai atu Mara le Mara chinchin an i do bantuk kan chuah lai ka ti lo ka ti duhnak kha si. Cucaah cun a donghnak bik in chim ka duhmi cu kha vialte kha tampi khua thiam hau lo, tampi fim a hau lo, tampi cawn a hau lo. Kan fuat ruangah tahchun ah keimah a ka fuatmi nih ka ca le ka bia le ngai ngai hmasa lo in Salai Do Khar ti cun fuat rum lo. Kha bantuk te khan min a simi kampalek a simi kan unau hna te kha kha bantuk min in kha kan zoh paoh ah kha cun zeiti hmanh ah an ṭhan lang kho lai lo. Nate anmah mipi caah cu anmah kha perfect an si ve ko. Nihin min dah a dir khawh ding ah Thantlang Hakha nih phaisa fan kha kan bawm lo. Anmah mipi le anmah te an i dir. Cu kong ah cun anmah duhning tein bia an cha ve ko lai lo maw? Cucaah hi vialte a phi kawl khawh ding ahhin cun kanmah kan ruah bantuk an ruah ve lo. Kanmah kan hmuh bantuk an hmu ve lo. Ti te kha vun fiang usih law cun anmah an herhmi te hi zeidah kanmah sinah um i kanmah kan herhmi te hi zeidah anmah sinah ummi timi te kha kan fonh khawh ahcun Mara piatana te zong lawng si loin zapi te kan Chin piatana vialte kan phisin khawh lai tinak kha chim ka duh. Cun mah le mah kong i theih hmasa, mah dirhmun te i theih hmasa hau. Cun kanmah sining te kha i thei i kha kong te ah khan lungthiang tein aw kei cu hika zawn ah hin ka palh ti khan CNF a um lo zongah Chinram aa ser kho lo, CDF pawl an um lo zongah Chinram aa ser kho lo. Fawite a hnu bik ah ka chim lai. Tahchunhnak ah CNF le Mindat te pawl zong a sau tuk kan i hua sual ahcun Mindat le AA te pawl in phone dih i ka le khi Chinram ah independent kan la ti hmanh Rakhine he phone independent kan la ti hna selaw kan i chir lawng santlai lo. Kan i chir zong santlai lo. A tin a mai sit tai lo le maya bu ka tin kha si. Cucaah an lung kan fater tu lo dingah kei ka ti si. Nan duh paoh in ka fua u. An lung kan fater tuk i kan sinah kanmah he hmunkhat tein khuasa ṭi hmanh duh lo tiang i an um sual ahcun kanmah kha ṭe kan si lai. Kha donghnak rian chim. Ok, ṭha. Se ka biahalnak chung te khan a point sin deuh tein van hal nolh ṭhan kan duhmi cu nihin i kan ton cuahmahmi MDF pawl hika hin Chinland Council tang ummi CDF pawl nih an va tlak hnawh ṭhanmi hi nihin dothlennak kan boruak dirhmun ah mah te khan tlak hnawh ding a si maw timi te kha hmailei ah zeitluk in dah ralrin a hau kha bantuk khan pehzulh in hmailei thil a can tik zongah mah le mah kha hriamnam in khan vai tlak hnawh le vai chingchoh lengmang hi thil kal ning a si lai maw timi te kha one minute tein mah te kha fiang deuh in mang ka let tuah la. Lungwah si hrim lo tiah ka hmuh. A ruang cu kha kan tuahmi MDF tiah kan ruah i thil hmete kan tuahmi kan ti ruangah kan naingan ṭaka hrimhrim mi hmai ah a ṭha lo. Kan ri kanmah le kanmah thi seng lo si lo kan revolution i kan yuchi he aa lomi si caah ram naingan ṭaka hrimhrim nih tahchun ah mah news pawl kha an zoh tikah khan kan unau hna a va tlak hnawhmi kan unau hna sinah naingan ṭaka mithmai kha aa thleng dih lai. Cu hi bantuk hi cu Khrihfa min in si zongah revolution ideas in si zongah zeitin si zongah hriamnam hi cu kanmah kan le kanmah kar ah hi cu hman lo hrimhrim ah ṭha bik ko. Hman lo zong i thil aa kawl thiam ko tiah ka ruah. A ruang cu online i an chimmi ciomi kan neih tikah peace committee hna zong an rak ngei ciami si. Kha bantuk hna kha tha pek i anmah karlak ah peace kan serpiak ko kha. Kha kan serpiak kho ahcun khatu kha kong zu deuh ding si tin khan aa tawi tein vun leh ka duh. Siseh ṭha. Sile hi kong he pehpar in pakhat kan van hal ṭhan hna lai. Kan Chinram chungah piatana problem issue ai thoknak tete a si ruangah maw mah cucu van solh dingin kan van ruah lawlaw hna lai. A tawi deuhnak tu in khan a point chungah khan van leh khawh bang kan zuam te ulaw pahnih le cheu chung hrawnghrang biaruah kan van zuam lai. Atu 12 seh 12 le cheu hrawnghrang van lim kho dingin. Nihin ni caan ah MDF hi Chinland CJDC ah khan ai rak fonh ve ko natein CJDC nih a hnawn tikah a cheukhat nih cun atu hi a lem lem caan a si lo ti bantuk zong in kalpimi zong kha um a si. Mah hi a si tikah cheukhat nih cun Chin CJDC cu pacan dirhmun in Chin State caah a dirmi a si, a fale cu a lem a sawi hna ding a si timi zong in a cunhmi kha um a rak si. MDF hi a hnawn tikah hin hi a hnawnmi hi zei ruang bik ah dah a si? Cun amah lei ah ai rak tel komi a hnawnmi hi a leadership hi ai palh deuh tiah na ruat maw? Cun MDF lei zong nih ralkap hi kan doh lai lo timi bantuk hi official taktak tein statement an charter an constitution phungphai ah a um maw? Cu a ummi cung in maw an hnawn? Hmur le kaa sawh i chimmi cung in dah mah hi decision hi making an tuah i an hnawnmi hna a si. Hi kong te hin na hmuh ning CJDC hi an i palh deuh ko na ti maw? An mawh lo, an policy cu pei a si cu tiah dah na ruah? Mah te cu kan van hal duh ta. Tuine te vun chim ning law amah process ah hin kan i tel lo caah tampi ka chim lai lo. Natein keimah kaa tel hnu ah ka hmuhtonmi cu CJDC ah hin politics tam tuk. Tahchunhnak MDF Mara le MDF CDF Mara le MDF a um, MDF a chuah. Tahchunhnak Senthang le CDF Senthang le B2 an um. B2 kha Hakha he kha a fun. Tahchunhnak CDF Senthang cu a hram thaw tein ral a do peng ko nate CJDC a luh kho lo. A ruang um politics um. Tahchunhnak Hualngo ram khi member a rak si ciami kha chuah ṭhan ding ah buaibainak a ra tuahmi an um. Politics um. Kha ṭhiamṭhiam kha cun Zangir ram ti bantuk hi member an si an si kho lo. Zeirun dah si politics um a chungah politics um ca cun hi kong ah hin buai tuk le tuital te ka chim ahcun hi kong ah hin hohmanh a kut thiangmi keimah ka keimah kaa tel lo hrimhrim keimah ka pal lo hrimhrim tiah kut thiangmi ka chim ah bia kam ngammi kan um hrimhrim lai kam hnik kam thupi zoh ahcun mu ca cu a chungah khan atu nai ka chim cia bantuk CJDC zong ah thurhnawmmi politic rak tam tuk ICNCC lei zong rak tam tuk cu ruang ah trust a rak rawk dih ka tinak a si. Thank you. Siseh, Salai Peng zong kha kaa zawn te ah na hmuh ning vang kan fianh tuah law mipi a chung thil zeitindah sining tak si timi te kha. Na bia halnak zawn te kha van kan nolh piak kho lo. Ai CJDC nih MDF pawl kha a rak hnawn hna i CDF Mara lawng a van a cohlan hna. Pending an tuah i kha takhan thil kha atu kan Chinram chungah nainganzi a kal ning dan kha a rawh ning dan kha atu tiang thil kan van tonmi zong ai pehmi kha a si. Mah kha a hram a si i kha an rak hnawn ning dan kha zeitindah a si a dik ko maw? An policy cung capar cungah official cung pehpar cungah an hnawnmi maw si hmur le ka cung menmen in an hnawnmi dah si an leadership hi hika zawn ah hin a puitling ko maw timi te kha van hal kan van duh. Kalom koi khar Salai Do khar abia kha hrom ding tampi um a thurhnawmmi politics tam tuk a um. A pakhatnak a pahnihnak ah base ka um lio te ah base ka phak lio te ah khika lei kong kha an rak phan i cu ahcun Pu Thet nih timi hna cu nanmah Mara unau kha van i ceih ta u law van i rem ta u law curin cun CJDC in kan ceih te hna lai ti pahnih. CJDC a dirnak a chan cu Chinram ah hriamtlai bu kan karh dih cang tikah hi tining tein cun kan ral dohnak hi ral kan dohmi nak kanmah chung conflict a tam deuh te lai timi ruah ruah ruangah a zei si hmanh ah kan dirti khawh ti lo cang hnu cun ṭuanṭi tal ṭuanṭi usih timi ruahchannak CJDC rak dir. CJDC rak dir tikah ruahchannak bang thil a kal kho lo. Atu nai koi khar van chim i ral khi vialte an do timi zong kha one comment tang an kal kho lo. A taktak tin CJDC a dir kha one comment tang a kal ding an si mu. An kal kho lo CJDC hmanh ah khan anmah le pengtlang CDF cio i commander in commanding officer an i chia i comment in an kal hna tikah tampi fahnak kan tong i sunghnak kan tong. Sunghnak ti tikah ral sung si lo nunnak kan liam i teinak puitling kan rak hmu kho lo. Cun CJDC in a rak kal timi ah khan tunai koi khar a chim bantuk khan cheukhat ah fianghlang ko in kan chim ko si cun CNDF nih kanmah CJDC kan um cang caah Kawlngo ram te hna Zangiat ram te hna kha cohlan lo ding in push a rak. Hi bantukin cheukhat ah Mindat ahcun Mindat CDF lawng khan um caah Kanmah Mindat cu kanmah myu ne kan huap i cu bantukin Thantlang a si ahcun Thantlang myu ne CDF pungsan in kal seh ti bantuk a um. Hi zawn te hin ruah chih ding pakhat ummi cu atu lio i Chinland Council le CNF CNA khi nawlngeihnak an tlaih dih. Anmah duh ning in an kalpi dih i anmah kuttang ah luhter an kan timh tiah an chimmi zawn te ah ruah chih ve ding pakhat ummi cu cuti an ti le cangka tein hin annih nih teh phundang ka chim cun Three Brothers nih teh anmah umnak state chung i tunai ka chimmi, oh sorry, state ka ti cu, township chung i atu nai ka chimmi Falam peng i Hualngo le Zangiat a um ko nain khan kanmah Falam CDF kan si, kanmah Falam peng kan fuap ti, kanmah ni nawl kan ngei, annih khi cu an i seng lo ti. Anmah lawng kha minung ah i hmu i adang minung ah hmuh lomi mindset an ngeihmi khi te an i hmu ve hnga lo maw? Cun tahchunhnak ah atu Finland Charter i an a veimi ah minung 27 kha 27% ah an rel sual i thong hnih kum riat phunghramnak in a sual deuh ti an rak ti zawn te ah khan asi cun Mindat Pidu Ocho yi kong si i a phui vun hi va zoh hna man. Minung 30 ah Mindat CDF pariat an si i 27% an si anmah tu khi. Sinain Chinland Council i 140 i 27 seat kha kan tuak tak ahcun 19% lawng a si. Ka chim duhmi cu kanmah lei nih mi kan puh hna tikah kanmah kan dirhmun kha te kan i zoh ve bal maw ti kha zohthiam ngaingai a hau. Cucaah cun atu lio i MDF CJDC a rak luh khawh lonak zong kha NDF nih a ngeihmi hidden policy ma um asilo ahcun Mara an si ko caah Mara hmunkhat in i fon khawh lonak ding anmah karlak ah a um ruangah maw asilole zei ruangah dah MDF le Mara CDF in an i ṭhen i Mara CDF vial nih Chin timi ah i fon khawh in MDF nih aa fon khawh lo timi kha a phi cu anmah ah a um. Kanmah a lengle nih judge tuah khawh kan si lo. Atu nai a van lakmi i Senthang CDF kong ah khan B2 kha Hakha tang in ṭha tein kan um lai an rak ti cang ko nain an hnu ah Senthang dang tein CDF kan chuak lai tiah bia a van chuah tikah khin khan conflict rak thong nak si. Ni ni Mindat cu Mindat myu ne huap pa kan CDF an dir i zei conflict man um lo. Kan nih Thantlang peng cu Zophei ni Zophei kan dir, Lautu ni Lautu kan dir, Mara ni Mara kan dir i hika Ṭio kap lei nih battalion in kan dir hna tikah conflict tam deuh ko. Cu bantuk in Halkha zong cu Halkha myo in kan dir ko lai, battalion kan i pe lai tiah Thantlang i Ṭio kap lei battalion an i pek pungsan in battalion kan i pe lai tiah an rak kalpi. A tir ahcun a ṭha ngaingai ko nain atu nai i a thurhnawmmi politics ruangah kanmah min tein CDF dir ve usih timi ruahnak a luh tikah khi vialte conflict chuak. Cucaah cun a fiangmi pakhat cu MDF kha sin CJDC a cohlan lonak a ruang CDF Mara kha a cohlannak a ruang cu a phi kanmah nih kan chimnak cha in miphun an dawt taktak le miphun an ṭanh taktak ko a si ahcun a phi kha a lang ciami a si. Anmah tu nih i rem hna sawh ti A donghnak bik ah ka bia funnak ah atu lio i MDF le CDF Mara an buainak ah siseh, MDF a cohlan lonak hna ah siseh, ahodah hidden policy ngei i ahodah mi zapi Chin zapi duhnak nakin mah hrinphun interest kawl in a kal deuhmi kan si timi tu kha a phi cu ka lawm. Okay, siseh ṭha mah cu van peh ta ning law CD Chinland Council van ti ko usih law mah nih cun a kalpi ding ah hin ralkap nih a kalpi ding ah hin a lem in maw a lem hna awk a si, asilole anmah tein an duh si le thleng hna seh ra ko hna seh timi policy leadership in hin dah kalpi hi a ṭha deuh lai tiah na ruah? Zei bantuk phun dah an kalpi ah kan pale nih a ṭha deuh lai tiah na ruah tawi tein? Na aw tling tein ka van thei kho lo atu kha phone call a rak lut sual i van kan nawl piak ta zaangfahnak tein. Atu kan dirhmun ah atu na van chimmi he pehpar in cuti si ahcun an kan hruaitu kan ralkap an si ah hruaitu uktu lei an si ah Chinland Council dirhmun kan chim a si ahcun hi kan dirhmun ah hin ralkap pawl a dang tete in a ummi hi tahchun ah MDF an va si zongah a lem in ngakchia bantuk in lem caan a si maw timi te kha lem hi a ṭha maw silole anmah tein an lungtlin anmah tein an lung an i thlen sin rak lut ve ko hna seh kan sin ah hin timi ruahnak pahnih chungah hin zei bantuk policy in dah an i hruai i an kalpi hin a ṭha deuh lai tiah na ruah? Alom, atu i Chinland Council nih a suaimi hruainak siseh, Chinland Council nih a kalpimi cozah ah khin siseh, miphun, oh sorry, hrinphun pengtlang aiawhtu ding le hmunhma khi a pek ve ko. Hi zawn te ah CNF CNA khi miphun dang le bu dang bak ah khan kan chiah sual tawn i CNF CNA khi Chin miphun ralkap bu caah kan pom a si ahcun khi vialte an i telmi khi tahchunhnak ah CNF in Pu Zing Cung cu Halkha si. Dr. Sui Khar cu Thantlang si. Cun atu i Tia Tu Ji hmanmi cu Falam a si. Cu bantukin Chinland Council Okatha cu oh sorry Wunchicho cu Matu si. Khi bantukin khin kan hmuh thiam a si ahcun hmunkhat te rian kan ṭuanṭi ko timi le kan miphun caah kan miphun a herhmi rian kan ṭuan ko timi a langh ko caah i sawm le i lem a hau ti ka ruat lo. A hleice in atu kan dothlenmi hi kanmah pumpak maw kanmah hrinphun maw kanmah pengtlang interest ca do kan thlenmi si lo te. Kan miphun ca do kan thlenmi cun kan miphun ca a ṭhami cu kha kei zei ah dah kaa tel khawh lai, kei khoi kha dah ka um khawh lai timi kha kanmah hmanh nih ṭhumhnak a herhnak kha i ṭhumh deuh ding kan si. Cu ve bantukin ka bia hram thawk te ah khan ka rak chim cang i atu lio cu dothlennak period a si caah dothlennak caan kan dawimi si caan nih a kan hngak lo i kan i sersiam ta lai, kan i hngak ta lai, kan i lem ta lai kan ti si cun kai khikal khikar lak ah khan hi Chinram a sifakmi le hi Chin mi a sifakmi hi Min Aung Hlaing le a ralkap le miphun dang nih an kan dolh khim lo si lo. Cucaah cun kan miphun kan ram kan dawt taktak a si ahcun a ka lem lo, a ka sawm lo, a ka nawlpat lo timi kanmah nih hngah lo kanmah tu nih kan sining ah khin i pe usih. Tahchunhnak pakhat ka chim tuah hmanh lai. Nihin ni ah Chinland CNF CNA dirkamnak ah hin Chin Chinland Club ah hin hei ti ko ning law thong nih kum hra in kaa tel i nihin ni tiang kaa tel i ka tuah khawhmi kha tuah kaa zuam i ka pek khawhmi kha pek kaa zuam i hmuh ding kaa ruahchanmi pakhat hmanh um rih lo. Kaa tinhmi zong pakhat hmanh um rih lo. A ruang cu kan miphun caah ṭuan khawhnak ngeihmi kha ka ṭuan ding ka rian si ka ti. Kan miphun caah a herhmi kha tuah ding ka rian si ka ti ka tuah. Cucu cu kan miphun nih a herhmi cu si. Ni ni do kan thlenmi zong kan miphun nih a herh tiah do kan thlen a hau. Hi do thlennak ah nawlngeihnak ka hmuh lai, opportunity ka hmuh lai tiah do kan thlen sual citcet ahcun do thlengtu si loin ralhrang kan si. Cun lem kan hau lo. Kan miphun kan dawt taktak, kan ram kan dawt taktak cu kan miphun kan ram nih zeidah herh kan hngal ko te. Kan hngalh lawng hmanh si lo, kan i fiang tuk. Nain lemnak le sawmnak kan hnga rih cun cucu cu miphun daw taktak mi kan si lo, miphun ca do mi kan si lo, kanmah ca a do mi kan si ti kha na ka halnak nih kan lehmi si seh law ka kheng hnga dik maw ka lawm. Ṭha ṭha. Se kan biaruahnak van sau pah sana tein atu kan biaruahnak he pehpar in nangmah lawng van in hal ta ning law atu cu kanmah Chin State chung lawng kha kan van ralrinnak awareness kan van tuahmi si i. the whole country level in zeidah awareness ralrin awk a um? Nihin kan dothlennak ah ral kan Min Aung Hlaing kan do kan ti ko nain teinak zong va hmu sual hna usih law Kawl he Tainta hriamtlai dihlak karlak he zong siah kanmah Chin miphun zeidah nihin ni te ah hin hmailei ah kan ralrin awk a si kan ral a si tiah na hmuhmi um maw timi te kha 1 minute 2 minute hrawng te mah te cu van tenh ding in na ruahmi um sual si ahcun mah cu kan van hal duh ta. Ka lawm. Kan ral bik cu kan Chin miphun nih zeidah herh i kan Chin miphun nih kan Chin ram nih zeidah herh timi i fian loin nawlngeihnak duh tuk le mah ca ṭhatnak duh tuk hi kan ral ngan bik si. Cacun cu kan kan aa te cu Kawl nih an i lak i nihin ni kum 70 leng Kawl kut kan tannak si. Nai zong ah hi kong he pehtlai in atu nai ka bia chim zong ah pehtlai dih tiah ka ruahmi cu January ni 31 ah atu nai koi khat chim bantuk khan KNU, KNPP, CNF le NUG nih joint statement an chuah. An statement tlangfuk kan zoh tikah NUG cozah tling a sinak le mipi nih thimmi a sinak langhternak lawnglawng aa tel. Sinain thla ni khat bak ah Chinland Council nih Chinland Government kan dirh cang timi release statement an chuah tikah KNPP le KNU cu an i lawmh i thangṭhatnak conglawmhnak ca an rak thlak i NUG nih kaa khat hmanh a holh duh lo. Cu lawng si loin Kawl media a sangsang simi BBC te hna mu ROD te hna VOA te hna ka zoh tikah an lungput kha hlan lungput he aa thleng lomi tam tuk a rak um. Mi susaw zong khatin an rak ve bantuk NUG pumpak hmanh nih Chinland government a dirmi kong kau ah NUCC sorry NUCC CRPH chung minung pawl hmanh nih Chinland government a dir kong kau ah an cong lo lo. Cucaah cun atu lio te hi kei cu ka ti zungzal mi cu atu lio hi Pathian nih a kan serpiakmi diamond chance si. Hi chance te Chin miphun nih lungrual tein kan hman khawh a si ahcun nihin ni Kawl nih time tha a kan tuahmi kha time tha si lo anmah he tlukruang tein dengtheu in hmaitonh tein bia a chim ngam a dir ngam le a tuah kho miphun kan sinak kha langhternak caan le ṭuanchuaknak caan kan ngeihnak caan a si. Cucaah cun anmah Kawl bantukin miphun tling kan si ve nak le Kawl bantukin nawlngeihnak tinco khawhnak puitling a ngeimi kan sinak atu lio hi kan langhter le kan ṭuanchuak caan a si. Cu ṭuanchuaknak langhternak ding caah cun kanmah i hlawknak si loin kan miphun kan ram i hlawknak ṭuan hna usih. Nihin ah kan ral hi uknak ṭhalo lawng si lo hi miphun thingan miphun dolh a kan timhtu kan doh a si. Cucucu i fiang u selaw atu lio te hi golden chance hmanh si lo diamond chance kan ngeih lio si ti kha na bia halnak kan leh khawhmi si law ka lawm. Se se tha taktak tha taktak. Sia cun hika hin slide dokhar kha kan van hal hmasat lai i nan pahnih in a donghnak lei ah nihin ni caan ah kum 70 leng renglo ralhrang kan doh, dictatorship kan doh. Ramchung a si zongah ramleng a si zongah ralhrang kan doh kan ti ko lio ah dictatorship style he Laimi zong nih kan i hruainak ah kan hman ṭheo tawn i cu kong he pehtlai in nang zong nih na experience ramchung dirhmun in a si ah Salai Peng zong nih ramleng dirhmun zong siseh hi dictatorship system te hi zeidah kan i rak nunpi lengmang Laimi nih zeidah hlonh awk a si, zeidah hrial awk a si, zei bantuk dah kan i theih kal lo lakah hruainak ah kan rak hman lengmang. Cu bantuk cu zei hna dah an si timi hi mipi nih fiang deuh in kan i hngalhnak ding caah hin point out te bang kan tuah piak kho tu law mah cucu 3 minute veve hrawng in van chim ding in hmailei ah kan van theih si cun ralrin awk kan van theih deuh ding ah mah cucu kan hna theih ding in kan van hal duh hna i slide nih khan van ka let hmasak tuah law mah kong cu. Siseh ka lawm. Le kan zapi tein kha chim hlan ah kha kan chim ahcun kan i fiang deuh ding ah hnulei kan kir hmasa ta haumi cu tahchunhnak ah 2020 election hlan tiang kha zeidah kan rak duh lo bik ti cun Kawl nih kan tahchunhnak Chiang Kai-shek te pawl USDP te pawl nih kha nanmah Chinram cu nanmah te pe nan i ut ko cu a kan ti le anmah party member a kan hruaiter. Kha hna kha kan duh lo i CNLD ti bantuk hna zong cu a chuah i a doh. Kanmah tein i uk taktak ahcun kanmah state base policy in kan kal khawh hau ti kha um. Atu i Chinland Council ahhin zeidah si ti ahcun ziah CNF ah cu Falam pa um ve ko cu, Mindat pa um ve ko cu, cu ti cu ti cu cu um ve ko cu kan ti lio ah khan anmah zong cheukhat zong nih zeidah an ti ti cu Mindat Kusapyu cu CDF Mindat si caah Mindat aiawh in cu CDF Mindat nih thlahmi lawng nih kan ram a aiawh timi idea kha an nei ve. Cucaah hi bantuk idea kha peiphiat a ngah lo. Kanmah zong nih kan rak duh lo i a duh lomi kan ngei zong ah kan i theithiam hau. Cu ve bantuk in ralkap khat um i zeidah si ralkap nih ṭakhuṭi taw ṭamaraw ti kha hnathong siphuai sipung a khan upade ah khan an rak ṭil. An rak ṭil i kan duh lo an ti NCA constitution a lenglei pin khin NCA kha rak ser i ralkap kum 70 chung rak ser ciami hmanh kha kan rem lai Federal Army kan ti lai Bamma Tamaraw timi min hmanh kan hman ti lai lo timi ruahnak he khan CNF te pawl ERO vialte nih an rak fight. Atu lio zong hi Chin Army kan dir lai ti ahcun a kenkip i lu an i pek viau dih cang. CDF pawl zong kan lung a tling ve hau timi idea te khan ngei i theithiam a hau. Sual in i phawh ding si lo. Natein kan sining an cohlan ding ah zeitindah kan sizung hna lai ti cu kan theithiam hau. Tahchunhnak politics ah hin zei ruan dah Bama kan rak ti peng, zei ruan dah NLD tiah kan rak soisel i zei ruan Chiang Kai-shek tiah kan rak soisel. Political mei cakeh khi phalei an rak si. Zei ruan dah nihin ni ah CNF hi mi kip soisel a ton deuh ti ahcun CNF a ṭha ah cu kan ram a ṭha lai ti zumhnak si i lawm ding si. Mah chance zong ka hman thiam a hau. Mah chance ka hman thiam lo ahcun atu ralhrang nih a dam lio te ah ṭhatnak sernak can a nei ko natein aana a ting in kan ram a hrawh dih bantuk khan CNF kha an fuat chinchin sual lai i an ram ve ahcun CNF kha Chinram a political player a si ti lai lo. A si ti lo ahcun CNF an soisel lai lo. CNF an soisel lo poah CNF politic a tla thluahmah ti kha Thantlang Hakha le kan unau hna kan i fiang ding ah chim. Cun kei cu CNF zong ah hin ka chim tawn. Atu Chinland Council an ser hlan ah khi zong khin Pu Dr. Lian Hmung Sakhong te pawl hi cun signal chung in ca ka kuat peng. Hiti nan kal ah cu an i ṭhen lai, kan i ṭhen lai a ṭha lo. Remind ka pek peng hna. A ruang cu zei dah si ti kha kha ka hmuh cia. Ziah ti cun Mindat te pawl hi kan i kom dih. Falam te pawl hi an si an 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 thinlung ka thei. An duhnak ka thei. Si khawh tuk chung. Kha kha si. Cun a pathumnak zei dah si ti ahcun atu nai question bantuk i ummi si. Chinland Council an dirmi hi raldonak ah a tei deuh khawh lai ma? Ral tuknak a tei deuh khawh lai ma ti ahcun atu nai compare ka tuah cang kho. Chinland Council ah hin ral si kakui tangah ralkap a um lai. ICNCC kakui committee tangah ralkap a um lai. Hi hi remnak an ser khawh lo ahcun a tha der deuh kan ral lei ah. Mah kha cu zumh nan zum lo ahcun ra zo rih ko u. Live in thlahmi si. Ka bia te hi chingchia ko usih. Khakha cuahcun Chinland Council dirmi le phu khat tein dir khawh ahcun Chinland Council ah i fonh khawh cu ṭha. ICNCC zong ah i fonh khawh cu ṭha. Asilo zong ah min thar pakhat khat te i fonh khawh ah ṭha. Cu lo ah khan cun kan ram ṭihnung tuk ti kha vun chim ka duh. Cun a dang na lei kap hi zei ka chim lai ti cun dictatorship ti hi Siseh cun one command e one army e one party idea e ti hi a ngaingai cun kan ngaingai value si lo. Kan kalpimi kan ram cu party sung democracy a si khawh dingmi federal democracy si khawh dingmi khi kan kal. Cu tikah zeidah si ti cun phu khat nih zapi tein nawlngeihnak kha tha kan pek ding si lo. Kan pekmi tha kan pekmi cu kan pek ko lai natein tha kan pekmi nih hi lar bik seh timi idea kha atu kan revolution idea si lo. Khakha a tang ngai cun communist idea deuh si. Unitary idea deuh si. Cucun revolution kan tuahmi hi revolution ah cun miu miu um. Ralkap thanzan ṭhawn lawng ah teimi um lo. Tahchun ah Philippines hna cu sandapia lawng hmanh nih an tei. Revolution, peaceful revolution si ve ko. Raldohnak zong in siseh a teimi Africa hna zong um ko. A phunphun in raldo revolution cu tampi um. Revolution cu politics nih leading a tuahmi a si. Cucun politics cucaah cun council zong hi an ngai cun political platform si. Upade pyo ochoyi TRC timi tongmanain timi khi cu atu hluttaw wanci te pawl wanci thana te pawl atu tia tu ci cho ti pawl kha three manai si. Council ti cu zei ca dah kan ser ti cu political ca a si. Politics consensus kawl na ding ca a si. Cucaah cun atu politics a tel lo politics cu a dang hmun a si lo. Politics aa tel lo si ahcun council timi cu a ser hrimhrim hau lo. Cacun politics ah khi kan ruan ah aa lo lomi funtom khawh ding ah kha kan sermi si. Cacun council hna kan dir tikah zeikip kha i ralring hau. Kan i ralring lo ahcun atu nai ka chimmi khi si ko. Mindat nih ka duh ti lo nanmah he hmun khat te ah ram ser ṭi ding ka duh ti lo kan ti hna si lo. Kan i chir lai. Atu Manipur kan thei ko lo cu kan thei ko cu Manipur kum saupi ra um ciami hmanh atu cu an i do an i huat cang hnu cu zei si ram pakhat kan ser ṭi lai lo ti si cang. Kha vialte kha ruat chih hau. Cucaah cun ramkhel kan timi hi a ṭha lo poah ahcun revolution si ṭhiamṭhiam ko lai. Atu revolution caah kan sermi cozah zong hi kan duhmi ramkhel he aa kalh lo ahcun a dotu an um ko lai. Aa do ahcun revolution ṭhiamṭhiam si. Kha vialte kha cucaah cun kha vialte kha aa tlamtling khawh ding ahcun i ralring tein a si khawh ahcun zapi lung lungtlingnak zapi lungtling le a si lo zong zapi cohlan khawhmi tein khin kan kal khawh ding kha mipi nih thazaang chuah i tha kan pengmi phu pawl kha teima ko usih. Cu lo ah khan cun hobu hobu kan si zongah dictatorship kan si ko lai. Siapin a chimmi chungah khan kawl ngaimi pakhat um cu CNF nih myone pawl vei myone pawl nih vei kan zei kan ti lai myone su pawl kha a nain cin ṭhan hoi. Kha bantuk lungput kha ṭha hrimhrim lo kha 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 vialte kha kan zapi tein CNF a um lo a um lo ahcun kan ram a dam lai lo. Mindat um lo ahcun kan ram dam lai lo timi lungput te he zapi te i funtom khawhnak ding ah khan kan kal lawng ah hin kan ram he ṭha lai. Cu cu lo ahcun ral kan tei zong ah kan result aa dawh lai lo ti kha chim ka duh. Kan i lawm, kan i lawm. A ṭha tuk. Siseh, tunai ka biahalnak te kha van let khawh vang kan zuam piak ve law. Okay, ka lawm. Vaya, Kawlram EAO pawl lak ah hin Western system hmangmi le communist system hmangmi kan um i. CNF hi Western system hman tiah ka ruah. Curuang cun ka bia te ah khan van tu tuan deuh ka bia te khan van kal ṭhan ning law. Chinland Council ah CNF nih CNA khi a zapi bak khan a hruai dih i. Cu ahcun CDF pawl nih Chinland Council an rak hruai duh lomi cu ka khuaruah har ngai. KIA zoh hna usih law KIA hmanh khi atu lei ah hin Western system an kal i cu hlan cu Taluk communist system an kal i. KIA nih mipi kha sawm in cozah ser ko. Mipi duhnak lak kha a herhnak tampi um bantuk in dothlennak period ah a herhmi ning tein an kal. Sinain CNF cu kanmah hi dictatorship kan si lo caah Chinram chan karlak hruainak ah siseh, hmailei hruainak zong ah siseh mipi an biapi tiah atu khi amah tu nih a hruai i amah i arms wing a simi CNA kha Chinland Council ah cucu kan i fian lo cu ka khuaruahhar ngai pakhatnak. A pahnihnak ah CNF CNA min hrimhrim in hin a ei kho lomi kan si. CNF CNA kan ei khawh lomi hi a ruang zei dah si ti ka tuak lengmang tikah pakhat a um fiangmi cu atu lio kan dothlennak mi hi nation building ca le national interest ca maw kan doh maw asilole NLD nih a hruaimi NUG nih a hruaimi ana shin sanit taih ji menmen tiang ah maw kan doh ti kha question. Cacun Kawl nih thu diar u ti menmen i kan kan ṭhu dir te ṭhan te ko lai. Cucaah cun NLD, NUG, NUCC, CRPH, NUG nih a kalpimi atu lio an dothlennak menmen hin kan kal ti lai kan ti si cun hawidang Kachin le Arakan le Karenni pawl kha an dothlennak he cun i tahchunh ding a si ti hnga lo. A ruang cu annih cu national interest kha biatak tein an kalpi tikah nin nih kan thlang bik i AA hi zoh ko hna usih. Khoika dah an buai? Khoika hmanh an buai lo. An doh dingmi cu ralhrang si, Kawl ralkap si an doh ko. Hi an dohnak ah kanmah myone kanmah hrinphun he ti an buai bak lo. Rakhine ram zong ah cun hrinphun phun sarih an ve ko cu. Chan kan nih cu zei ruang dah kan buai kan ti si ahcun national interest le nation building nakin mah pengtlang interest le mah hrinphun interest le Kawl kuttang in nawlngeihnak cheuhbauhmi hman ding menmen tuktak kal kan i zak dih caah a si. Cucaah cun hi bantukin kan dothlennak nih nihin ni kan karlak ah i hmuh thiam lonak le thazaang ṭhawn lonak a kan chuahter. Nin nih atu nai ka chim bantukin Chinland Council nih a kalpimi Chin cozah ah hin i funtom kho usih law CNF nih CNA kha Chin cozah ah a ap dih bantuk CDF pawl nih i ap dih ve usih law ni ni one army kan ser khawh lo nak ding lam um lo. Nation national interest kan hmuh khawh lo nak ding a lam um lo. Nation building kan tuah khawh lo nak a lam um lo. Cucaah cun nihin ni ah kan dohmi hi zeidah si? Kan dothlennak lamthluan hi khoika tiang dah kan hmuitinh i kan dothlennak lamthluan hi zei lam dah kan zulh timi hi dothlengtu hna nih i fian ngai kan hau. Mipi ca kan do cun mipi ca i pe ko hna usih. Mipi ca kan kal cun mipi caah i hmang ko hna usih. Cu lo ahcun nihin ni ah CNF CNA kan ti lengmang mi a CNF CNA a min hrimhrim in khin kan kan rem hna lo si cu. Policy ah kan kal ti lo. Policy kan kal. CNF CNA tang ah an kan khup ti hrom long long kan buai. CNF CNA tang ah kan kal lai an kan dawh lai ti hrawng long kan buai. Tunan CNF CNA nih zeidah a dothlennak a tuah i CDF pawl nih teh zeidah do kan thlen ti na fiang. Atu ti ko lo ahcun kei Zophei ka si caah Zophei CDF i an dothlennak policy zei si? Zophei pin ah pet lo. Cu bantukin Lautu CDF policy an dothlennak Lautu pin. CNF policy a dothlennak cu national interest si timi kha zakhat khat chim khawh a si. A donghnak bik ah Chinland Council nih charter ah a ṭialmi cu hi dothlennak period chungah atu i hruaitu ding hi kum hnih lawng an pe salai pakhatnak. A pahnihnak ah hi dothlennak a dih bak in hin mipi kut ah uknak hruai khawhnak ding ah Chinland Council nih a tawlrel lai. CNA kut ah uknak tawlrel lai ti si lo kaw mipi kut ah a tawlrel lai. A pathumnak ah mipi nih thimmi cozah a chuah khawhnak ding ah a tawlrel lai. Mipi nih duhmi, mipi nih fehtermi phunghrampi suai khawhnak ding ah a kalpi lai. Chapter 1, Article 1 ah Chinram chung i a ummi nawlngeihnak cu Chin mipi ta a si. Cucu cu Chinland Council nih a kalpimi si. Cucu cu CNA nih national interest ah le nation building caah a kalpimi a mu si ti ka ruah. Cucu cu i fun kho u sila nihin ni ah CDF covo kan kan hmuh lo caah le CNA covo kan hmuh lo caah timi buainak a um hrimhrim lai lo. Kan ka bia donghnak bik ah nihin ni kan buainak kan conflict cu mipi caah do maw kan thlen, miphun caah do kan thlen maw kan thlen, silole kanmah pengtlang ca le kanmah pumpak interest caah do kan thlen timi aa fiang lomi kan tam ruangah or aa fiang ko nan kan i fianter duh lo ruang hi pahnih ruang an si ko tiah ka ruai. Ni bia halnak kha ka tlolh sual maw? Ka fian ta lo. Ṭha ko. Siseh, cuti si ahcun kan bia ruah zong van nuam ngai, a biapi biapi mi lawngte nang kan van chimh. A donghnak ah Salai Peng kha kan van hal colh lai i nihin kan i ruahmi hi zeidah kan ram chungah cang timi a si bantukin nihin ah a fawinak kan chim si ahcun kapkhat lei kapkhat lei cozah pahnih a dir. Hriamtlai phu lei zong in khatlei kaplei kan dir liopi a si. Kapkhat lei zong a ṭhawng cuahmah ve. Cu dirhmun kan si tikah nihin ni kan i target mi hi Min Aung Hlaing le a hruainak system kan ti lio ah kanmah chung zong ah hin ṭihnung thil hi a van um pah thluahmah cang tikah a luan ciami caan cu va um ko sehlaw nihin ni thawk in thaizing kiptuh kar kan hlannak ah kan ram chung i hruainak, i humhimnak ah Hmailei karhlannak ding caah hin hi phu hnih karlak siseh, hriamtlai karlak zongah siseh, a hlei in i hruainak ah zeitindah ralring tein le zohdawh le lungrual tein kar kan hlan ahhin dothlennak kan tei hlan chung hiti hin kan um ahhin a ṭha bik hnga tiah nan ruahmi mah te cu nanmah le si khawh tawk tein sharing van kan tuah to u law mah cucu Salai Peng nih van kan chimpiak hmasat ding in kan van sawm. Ka lawm. Tunai Kawi Khar nih a chim bantukin ICNCC cu a chungah a rawp carmi a tam tuk i a kal khawh ti lo caah kaltak a si ti kha a fiang ko i. Cucaah cun Chinland Council atu a dir i Chinland Council nih Chinland Government a dir cang caah kan duh pet duh lo pet ah dothlennak period kan um caah hi Chinland Government ah hin i fun tuah ko hna usih. CNF nih CNA kha Chinland Government ah a pek bantuk in CDF pawl zong ka pe ve tuah hna usih. Cu lawng ahcun kan dothlennak hma a kal kho lai, kan dothlennak a ṭhawng kho lai. A hleice in kan ruah dingmi pakhat a simi cu atu kan dothlennak hi Sianram bantukin kan i ruah lo ha biapi ngai. Atu kum thum chung do kan thlenmi kan phaisa le kan uh, kan hriamnam hi khawika in na rat? Ramleng bawmhnak zong um lo he NU, NGO bawmhnak zong um lo. Ramleng mipi bawmhnak in kanmah kanmah tein kan i bawm i kanmah kanmah tein ral tei kan duh tuk ruangah ramleng a ummi nih kan ngeih lo chun phaisa in dakaw ramchung i ral a domi hna kan in bawmh hna cu. Hi a dih a si ahcun khawika in na kuan zen nan i cawk hnga? Nan i cawknak ding a fiangmi cu sumdong nan tuah dah lo ah, sumdong an tuah dah lo ah, mui sewa an zuat dah lo ah, black marketing an tuah dah lo ah. Cucaah cun cu dirhmun an phak le cangka tein zeidah a chuak? Terrorist an si ko lai. Cu dirhmun an phak lo nak hnga ding ahcun mipi duhmi dothlentu si hau. Mipi do duhmi dothlentu a si chung paoh cu mipi nih a dirkamh ve lai. Mipi nih a dirkamh si cun mipi ca rian a ṭuan lai mipi nih teinak. Amah a teinak si lai lo. Ni ni a CNF uh, chairman Pu Zing Cung nih a chimmi kual ngaimi cu kannih cu mipi ca dothlengmi kan si caah kan dothlennak a dih tikah mipi kut ah nawlngeihnak kan pek lai i kannih cu dum a tuahmi nih dum kan tuah lai i lo a thlomi nih lo kan thlo lai i steel zuam steel kan zuam. Nihin ni ah mipi dothlennak a donghnak cu cucu si. Cacun a hleice in kan ram ah suingun chawva um lo, kan ram ah chawlehthalnak um lo, kan ram ah phaisa kawlnak a um lomi dothlennak bu hi zaza kan dir i zei ruang ah kum thum chung kan dir khawh ti cun ramleng i dirkamhnak ruang si. Atu nai a chimmi aa palh ngaimi pakhat cu CDF Mindat te hna khi keimah pumpak zong ka rak bawmh hna cu CBC USA zong nih an bawmh hna cu cun uh, GoFundMe zong ah khan Laimi tam tuk fund kan kan pek cu. Cu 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 kan bawmh hna lo ti te hna kha bia chim hlah u. Hngalh lo ahcun. Chinmi ah hin Hakha Thantlang hi kan ruahnak a pi cang ko. Chinram pumpi atu kum thum chung dothlennak hin kan zuan lonak kan bawmh hna lonak um lo. Sinain a hngal lomi nih an hngalh lomi an chimmi tu kha kan in bawmh ko hna tiah va sawh chih len ding kha ṭhatnak tuah i phorhlaw a lo a hau lo. Cucaah cun mi nih kan dothlennak hi mipi sinin a rami suingun chawva in dothlenmi si. Mipi sinin a rami suingun chawva a cah tikah cun mipi ca kan ṭuan ṭung lo si cun terrorist kan i chuah lai. Cacun kan mipi dothlennak tu hi thazaang pe hna usih law Chinland cozah a dir cang i Chinland cozah ka duh maw duh lo maw tinak chan cun Chinmi ca a ṭha maw ṭha lo timi le Chinmi ca a ṭha ding in sersiamtu kan rian a si lo i cu kan rian ahcun CNF nih CNA kha Chin cozah a ap dih bantukin kannih zong nih CDF pawl kha i ap ve hna usih law cucu cu kan mipi dothlennak i teinak muru si lai ti kha ka chim khawhmi si ka lawm. Si, kan i lawm, kan i lawm. Ṭha tuk. Si, Salai Do Khar zong nih kha kong he pehtlai in a donghnak ah van chim ve ding in kan van sawm e. Ah, ka lawm tuk. Le lungrualnak ti chancan ahcun lungrualnak timi biafang hman hi kan huat tuk cang kan ti ta pawl nih. A ruang cu zei si ti lungrualnak an ti paoh ahhin Bama tangah van luh ding kha Bama he vun i fonh ding kha lungrualnak tiah an ti tawn caah khan kan ṭih bik an ti. Cu ve bantuk in lungrualnak kan ti tikah khin nangmah le keimah kan lungrual khawh ding ahcun keimah ka sining na ka hrawm hau i nangmah na sining kha kan hrawm ve hau ti kha basic principle te cu a si ko. Nihin kan lungrual kho lomi cu mah basic principle te hmanh kha phukhat le phukhat kar ah kan ser kho lo. Kan ser kho lo tikah phukhat le phukhat kar ah ka ti tikah khan ti atu Chin ramkhel ah siseh Kawlram pumpi ah siseh khakha si. NUG pawl nih aa thawh i a hlan ah NUG nih D-Day ra cengya lio ah implement a ra tuahmi cu local PDF pawl an si. CDF te pawl an rak si. Natin tlawmpal um i aa ṭawhhlanzi kan tei ding cu aa fiang tuk cang. Aa fiang tuk cang hnu ah cozah dir ding ti ah local PDF pawl a chia tak hna tikah a si ti cun local PDF pawl kha he tiah an i phone i ral kan tei hnu zong ah NUG a do ṭhan te ding hi local PDF pawl an si te hnga maw ti tiang kha phan. Chin ram zong ah cu ṭhiamṭhiam. Ziah federal kan duh kan ti lo ma federal i a basic principle cu matu kuai piare idea ri hmun tein chia ti khawh na ve si cu. Tuna kan chimmi ah khan tahchunhnak ah kuipen chimmi ah khan an bawm lo ka ti lo hi tluk tiah an dir khawhnak hi anmah te an dir ti kha si. An bawm lo timi biafang kha cu aa tel ko na te khi point amah ka chim hlan te ah khan ka chim chihmi cu zei dah si ti an bawm zong ah tlawmpal te si ka ti duhnak kha si. Amah biafang zong cu ka rak telmi si. Kai chim duhmi cu Thantlang a kan dih lio zong khan kenkip pipi a kan bawmh ko cu. Kha bantuk te a teisa i bawm cio cio khu cu chim awk ṭha lo. Natein a hrampi in an thi cang ah aa ṭap hmasami le vei cang ah ngeihchiah aa hrawm hmasami le nihin ni tiang an dir khawh ding ah heh tiah thazaang chuahtu cu an mipi te khan si ve ko. Cucun Chim duhmi cu an hin ni ahcun phu hnih kan i ṭhen cang. Kan i ṭhen cangnak a ruang bik cu atu nai kan chimmi chungah kha aa tel dih cang. Hi vialte hi i fon ṭhan khawh ding ahhin kan nam chih hau. Ramdang le ummi pawl nanmah phaisa thazaang a chua bikmi nan si i nanmah zong nih tam bik nan chim hau. Hitin kan lung aa rual lo ahcun zeidah kan sung timi tlawmpal vun langhter ka duh. Tahchunhnak ah Chinland Council a hruaimi nih Cozah pakhat tein a dir lai i hmailei mah le mah thisen luannak ti a chuan sual ahcun hriamtlaimi cio cu an si. CNF pawl NCA le mah an ra ṭhu lio hmanh kha zei hriamnam an ra ngeimi tlawm ngai rih. Kha hmanh kha Sakasa nih a piah sing kho lo. Ralkap meithal i tlai hnu cu a piah i sing ti hi a dih kho lo. Cucu atu Chinland Council cohlan lomi pawl ICNCC cu an reform thluahmah cang. An reform thluahmah cang i acozah an vun dir lai. Khatin khan um ahcun Chinram hi aa ṭhen kho khatiang kha. Cu lawng si loin aa ṭhen lo sual hmanh ah zeidah kan sung ti ahcun atu hi naingan taka nih Chin cozah chimmi aiawh in hodah kan pehtlaih lai timi hi an i fiang ti lo. NUG te pawl cun a dangdang KIL te pawl lila hmanh hi zei hi dah tawan hlua kan pek lai timi hmanh an i fiang kho ti lo hi. Kazin ni pawl nih acozah an rak dir lio cu eh KIA nih tawan hlua keng kipi tawan hlua an kuat. Atu Chinland Council cozah vun dir cu tawan hlua pahnih lawng nga rih lio cu mu an i fiang kho lo. Hi hi ka ṭan ahcun a dang pawl nih an ka phuah sual lai ti khan ṭih. NUG zong cu ṭih ṭhiamṭhiam. Khakha NUG palh si lo kanmah kan palh si kanmah a chungah kan i ṭhen ruangah a si. Chim duhmi cu kan i ṭhen lo paoh ah khan cun ho paoh nih an kan cawisang lai. Cun zeidah ṭihnung bik ti ahcun kan revolution result hi kan revolution result hi ṭihnung bikmi cu Mi Aung Hlaing hi zeitik hmanh ah fawi tein hriam a chiah ding a si ti lo, a si ti lo tikah kan revolution hi atu Yakhai nih lun le vun la cun Kachin lei nih lun le vun la i atu NUG PDF pawl nih Kawl pawl i phone ṭhan ti bantuk hna zong kha kan phan kho. Kan phan kho. Kan phan kho tikah kan tuk ngaingai tisa pho hmu te pawl a um sual ahcun kanmah kan lungrual lawng ah kan cak lai. Kanmah kan lungrual lo poah ahcun a kan duh paoh in politic a kan le atu pa chun ah Yakhain ram i Palewa ram i AA te pawl dirhmun zong khi zoh usih. Zei ruang dah kanmah Chinmi AA te pawl Ninong Tongphui pawl nih Shan ram ah Wa nih nih myo pahnih an lami cu wa ka pe a khan lai i an ap cu ziah Chin a kan ap ve lo a ruang cu ap kan tip selaw aho dah kan ap lai ti hmanh an i fiang lai lo ka tin dirhmun khi kan si. Cucaah cu kan lung aa rual lomi hi kap khalei na ṭanh kap khalei kan ṭanh kan ti paoh ah khan cun kanmah kan sung thluahmah kanmah kan tla thluahmah kan hrim an tla thluahmah hna. A thli tein ralkap an luh an luh lai fawi te hmanh in kan tuk kho lai ta. Kanmah Chinram ah hin ralkap thong hnih hrawng lawng kan um cang. Hihi kan lak khawh ding ahcun kanmah kan lungrual hau. Nihin ni cu cozah pahnih aa thim tikah ral hmanh aa tu ṭih thiam ding dirhmun kan phan ti lo ka ti cu. Chinland Council ka ṭan lo si lo, ICNCC ka ṭan lo si lo. Hiti an um cang tikah anmah i kawng i an biathli vialte cu ka thei ve tikah ral hmanh tuk ti thiam ding kha an har cang cu. Sungnak vialte a chuah sungnak lawngte chuahpi. Cucaah cun hi vialte hi cu zeikhom si zongah ram le ummi nih khua thupi kan ruahpiak ko u. Fawi tein kap ṭangmi nei loin kan support mi cu kan support mi kan support ko lai. Nain hi kap hnih ah hin kap ṭan hleimi ngei lo i kan karlak ah lungrualnak chuah ṭhan kho ding tu hi papek dirh in kan kal lo ahcun kan Chinram hi kan result aa ṭha lai lo. Kan revolution ralhrang cu kan tei hrim lai nain a result aa dawh lai lo. Kan Chinram hmanh hi aa kek khomi si. Cucaah cun khua hi thuk deuh in ruat cio usih law, cun kan lungthin hi Khrihfa lungthin keng usih law, cun kan dirhmun te hi zei kan ti lai, mipi lungthiang tein dirmi revolution ral kan ral aa khat ral doṭinak ah kan lungthin hi kap khat le kap khat i fuan ah chuahpi lo ding i remnak ser khotu ding mipi kan si cio lawng ah hin kan revolution result a ṭha lai ti hi chim ka duh. Kei cu revolution result a ṭha tu ding ka ti. Kan tei te cu Chinram ah phu sarih kan i ṭhen zong kan tei ko lai. Natein kan result aa dawh ti lai lo. Kanmah le kanmah kan i kap ṭhan maw ti kha si. Keimah ka bia a si lo. Nihin zan te ah khan KIA Ukṭha pa nih bia chim kha. Kanmah le kanmah karlak ah buaibainak chuah ṭhan khawh ding dirhmun kan si caah remnak ser cio usih ti kha KIA Ukṭha hrimhrim nih anmah revolution anniversary ah a chim kha. Keimah bia a si lo hihi. Keimah nih nan thinphan hna seh tiah ka chimmi si lo. Kan ton ti tuk ah khan kan thei te lai. Caan vun hna rih ko u. Kan ton taktak le kan ton taktak lo cu. Keimah cu thi ngam in ka chim. Tuzan fawi te ka chim. Thim ngam in ka chim. Kan nan duh lo hi kong ka chim ah hin CNA nan ṭan lo te nan duh paoh in rak ka tuah u. Ka ngamh tuk. Ziah ti cun ram caah rian kan ṭuan timi cu ram caah result ṭha chuah khawh dingah khua kan khanmi si. Cun kapkhalei zong nih nan kan doh zongah kei ka zei a puai lo. Ziah ti cun ka bia hi online ah a um peng lai i ka thi sual zongah ka bia hi ka bia si ko lai. Ahohmanh do hleimi ka si lo. Kan ram ah lungrualnak um lo pawl cu kan ram tu hi an ni na ti kha chim buin ka bia ka donghter ko lo. Kan i lawm. Kan i lawm ṭha tuk. Seh kan biaruahnak a van sau pah ngai ko. Sanatein kan biaruahnak he pehpar in cover nan duhmi zong um sual ah donghnak te ah nan pahnih in chim nan duhmi te lawmhnak bia zong a si ah nan chim ciami chungte zong a si ah comment nan zohnak zong a si ah cover nan duhmi te um si cun minute pakhat hrawnghrang tete in van chimnak siseh law hika hin Slido khar nih khan van kan chimpiak hmasat ko law. Aw, kaa lawm tuk. Mi hi kei cu ka chim cia bantuk khan kap hnih ah result chuah khawh ding ahcun atu ka chim cia bantuk Kawlram pumpi aa rem khawh ding ahcun NLD hi a zia aa thleng hau kan ti. Ralhrang pawl hi an zia aa thleng hau kan ti tawn hna. Zei ruan dah key play an si caah a si. Nihin ni zong ah hin CNF nih a dang pawl an lungtling ding ah a tuah kho rih lo caah khan CNF kha an CNF nih a tuah piakmi kha an pom kho rih lo. Kha kha kei cu ka thei thiam piah hna ti tiang lawng kha si. Ani hin atu nai ka chim bantuk kha CNF nih a kalpimi Chinland Council ah i fon dih hna seh ka cu za le za ah ka, ka cohlan. Zei bantuk constitution zei bantuk pohmah si zong ah nate an cohlan kho rih le cu remna ser u si remna ser u ka timi zong kha an cohlan veve lo caah kei cu hnu ka citmi ka si. Nihin ni ah remnak kan ser lawng ah kan ram a dam lai ti kha kei ka aupi mi si. ṭan hleimi ka ngei lo. Tahchun ah Hualngo ram le CNO piatana an kai lio zong hi a chung bik i CNO pawl zong kutdong le so pengmi ka si ve. A ruang cu zei si cun phu kha le phu kha i nam i nau i zomtai in kan kal paoh ahcun hriamtlai veve mi si tikah a hnu bik ahcun choiceless a si lai i kan meithal tu kha piatana phisin ah vun chuah sual ahcun khakha ṭihnung bikmi si. Khatian kan phan hlan te ah khan remnak ser u si ti kha kei ka aupi mi si. Cucaah cun kei nihin ka chimmi hi cauk zong ka chuahmi um kei A pawi an ti. Salai do khat hi zei sian e a do e min a tan e zei nan ka ti zong ka zei pawi lo zia ti cu kei cu ka bia online ah um dih i ka cauk zong online ah um ko mi si. Thi ngam bak i ka chim mi si. Hi kong ah te ah hin cun kan kan i rem lo poah ah khan cun kan ram zeiti hmanh ah a dam lai lo. Hi kan ram a dam khawh ding ah he cun aho paoh nih lungṭhum a hau. Lungṭhum a hau i hi kong ah hin zeidah kan i thim lai ka timi tawnmi cu ram sersiamtu ṭha si i min ṭhat maw kan co lai si lo ahcun mah diriamnak tein rian vun ṭuan sawsawh in maw. Atu cu council pahnih aa ṭhen i min ṭha in ram le miphun caah rianṭuan hi zeiti-hmanh ka kan si kho ti lo. Cucaah hnu bik ah hika hmun CNF hruaitu pawl zong siseh, CNF supporter pawl zong siseh, nawl kan duhmi hna pakhat um. Cucu zei dah si ti cun nihin ni ah hin money politics thiam tein kan no le hna hi an lungtlinter khawh ding le kan no le hna hi hmun khat te i rianṭuan ṭi khawh ding si ahcun atu bantuk ṭawhlan in luatlazi a kan lapiatu zei kan ti lai luatlazi pha khin ci kan timi kha CNF pawl kha nan si te ko lai. Natein zeitindah kan kal lai i hi bantuk a kuai a pia in kan kal ahcun kan thei kan thei ko revolution ah Lautu CDF Lautu hman khi an support a full bak si. A dang chim loin keimah advice ka pe ton ni a si ve caah atu CDF Lautu zong ah advice ka tuan ti lo. A ruang cu politics a show tuk tikah remnak ser khawh ding ah kai zuam mi si. Cu chim duhmi cu supporter kha an ngei cio dih ko. Kanmah nih CNF, CNA supporter kan ngei tluk zak hi an ngei ve ko. Anmah le zato cio tein. Khati an si ti ah hi vialte hi kan pakhat le pakhat kan bia kan i ngai lo paoh ahcun ṭih an nung chinchin ti tu hi cu cohlan hrimhrim usih. Cucaah cun nawl kan duh hna. Kan pale hna nih Chinram sersiamtu Chin amyota pha khin ci phiphuh cu sa pe ja ba. Chinram sersiamtu kan pale kan si pia u. Chinram kekkuaitu dingah cun kan i siang hna lo, kan siang hna lo. Hihi ka chimmi si ka lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si, Salai Peng, nangmah donghnak ah na siaherhmi um ve ahcun kan van sawm ee. Siseh ka lawm. Vai ah dothlennak bu popo he political wings an ngei. Cucu a political wings cu political party an si lo. Ti kha pakhatnak hngal hna usih law. Cucu zei ruang dah ka chim duh ti ahcun CNF khi dothlennak a tei tikah amah nih khin Chinram a kan uk lai i CNA khi ralkap a si lai i Chinram a hruai lai timi a hmaan lomi mindset kan ngeihmi kha thleng usih ti ka duh. Dothlennak ah KIO nih KIA nih KIO a ngei, KIO nih KIA ngei. KIO i a rian cu KIA a hmuitinh Kachin independence caah a si. Kachin state administration caah a si lo. Cu bantuk CNF i a policy cu CNA nih Chin nation building le Chin national interest caah a si. Chin state administration caah a si lo ti kha kan i fian ahcun nihin ni CNF CNA kan mawhphurhnak le kan zumh lonak hi a tlau ko hnga ti kha mipi sinah ca ka duh. A pahnihnak ah kan dothlennak kum thum a kalmi hi Chin state level in Chinland level in kan zoh si cun kan dothlennak hi Chinland interest ah le Chin nation interest ah kan dohmi si. Union level chim lo in mu. Cucaah cun cu interest ah kan dohmi a si ahcun kanmah i kan hrinphun kanmah i kan pengtlang ca i interest le kanmah nawlngeihnak building caah maw kan kal lai asilole nation building caah dah kan kal lai ti kha i fiang u sih law supporter kan si zong ah front line ummi kan si zongah cucu kan i fian paohpaoh si cu nihin ni ah buainak a um lo. Buainak ding kan ngei lo. A pathumnak ah nihin ni ralhrang kan dohmi pin lei i kan ram hruainak caah nawlngeitu hi ahodah si hnga tihi i fiang a si lo. Nawlngeitu mipi a si lai ti kan i fian chung paoh cu mipi a duhnak tuah kha kan duhnak sang bik kan chiah. Nihin ni ah kan bia ah a lang ngaingaimi le kan tuahsernak ah a lang ngaingaimi cu keimah ka territorial chungah nan rak luh ahcun keimah ka uknak ah ka nawl halnak ka nawl peknak tel lo nan rak lut ahcun timi terrorism na umnak mi hmun kha mipi umnak dakaw si cu mipi tirawl dakaw na ei cu mipi cawmkem dakaw na si cu mipi nawl ngeihnak tel lo na ti cun acceptable si ka nawl ngeihnak timi na chim le cangka te khin nangmah kha nawl ngei ralhrang bantukin ana shin kan dothlenmi kan hriamtlaihmi hi mipi ca mipi ca kan dothlen mipi ca hriam kan tlaih cun mipi nawl ngeihnak ti khi kan kawl hmasa a hau mipi nawl ngeihnak ti khi kan kalpi hau cu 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 mipi zong nih thei hna usih law aho hi dah mipi ca rian a tuan i ho hi dah mipi ca do a thleng timi hi i fiang hna usih law nihin ni ah hi kan ram buainak hi chuak Cucu kan hmailei ca zongah mipi caah ral a domi hi mipi duhnak zulh aa timmi si hau. Mipi duhnak a zulmi kha mipi ca ral domi cu si ko caah cu pawl tu cu dirkamh hna usih. Cu pawl tu cu support hna usih. Nihin ni ah cozah pahnih eh pathum eh ti hi kan buai ding pakhat hmanh um lo. Koi khar bia lang ko. NUCC thong ni kum 20 kum khat April thla ah a dir cangmi zeihmanh a tuah khawh ti lo ruangah nihin ni nawn a si cang i cozah ah pom si ti lo. NUG lawnglawng nih ICN sorry NUG lama ICNCC cu hnon a si cang i NUG le atu lio i Chinland Council a cohlang mi lawng nih cozah ah an ruah bia tu si. NUG nih a ruahnak mi cu a kut tang ah top to bottom in kalpi a timi si ko. A fiang tuk. He awk ṭha lo. Cu ve bantukin atu lio ah Chinland Council a cohlang lomi nih ti awk hngal loin ti a tlami nih ramfa pakhat zong khamnak ca an tlaih ti bantukin tlaih i tunmer chum an timhmi si. An tunmer zong ah koi kha na chim ko kha minung 30 hmanh an tling lo ti kha fawinak kan chim si cun mu. Cucaah cun cozah pahnih ah i buaipi ding hrim kan si lo. Cozah pahnih zong um lo. A hleice in mipi dothlennak si caah mipi nih a herhmi tuah a tinhmi tu kha mipi nih zulh te ko lai. Cu ve bantuk mipi nih a zulhmi a khammi cu mipi aa ralkahmi an si lai. Mipi nih a doh te ko lai. Ka bia funnak ah kal ning law atu i kan buai kan ti lengmang mi hi nawl ngeihnak tu kan buai deuh si. Mipi zawn ruah lo kanmah zawn kan i ruah ca kan buai mi si. Nihin ni Chinland Council a kalpi mi hi a ṭha maw ṭha lo maw ti ahcun a ṭha dih ve lo. A tling maw tling lo ti cun a tling dih ve lo. Minung a simi nih tlin dih phung um lo. Sinain a tlin lonak a chaptu cu nangmah le keimah kan si. A chambaunak a phihtu cu mipi kan si. Annih cu mipi ca rianṭuan aa timmi mipi ṭhiangṭhuttu kha si an i. Mipi ṭhiangṭhut cu mipi nih kan sirem ning tin kan i ṭhut hna kan rian si. Cu i ṭhunh khawhnak hnga ding caah cun nihin ni mipi cawmmi mipi hriamnam pekmi nih ka nawl ngeihnak ti kan i ti ci cun Min Aung Hlaing nan kan sual. Cun mipi nih i fiang hna usih. Ni nih kan Chin ram kan Chin mipi caah ahodah rian a ṭuan lai, ahodah a kan dirkam, ahodah ral a kan ven piak lai timi kha i thim hna usih. Cucu cu kan tei kan teinak le cucu cu kan damnak le cucu kan teinak. Ti kha donghnak ka chim i si ka lawm. A ṭha taktak. Hlasaknak phunphai khi van um sehla kha kan kut van beng cio hna usih. Van ti piak ding khi nan si natein kanmah le kanmah kan si le ṭha taktak tin van dihter ko usih law. Si kan caan hmanmi van sau pah ngai. Atu bantuk hi kan tuahmi hi debate ti si lio in discussion te kan van tuahmi si. Le a nem deuhnak tein discussion kan van tuahmi si. Hi bantuk a ṭhatnak hi kam khat lei lawng bia ruah ahhin cun an van chim i kam khat lei bia ummi kha a tikcu caan te ah van i leh le van fianter a van si tawn lo tikah khan atu bantuk tein kap hnih in ruahnak te discussion bantuk tein van tuah hi a ṭha ngai. Khatlei tlamtlinnak khatlei chanbaunak te weak point ti bantuk te zong kha van i hmuh a si. Kha bantuk te zong kha a caan te ah van chim van fianter khawh a si tikah khan bantuk hi a ṭha ngai i khattalei khattalei an si an chimmi a ṭha. I hi bantuk hi mipi a ngaitu nih aw kan theih thil kan theihnak pei a si hi ti tu in hin kan rak cohlan thiam hi a biapi ngai. Hika hin Salai Peng a chimmi a ṭha tuk hringhran. Cun hika hin Salai Dokhar chimmi zong a ṭha ngai thil kan theih lomi tampi a chim. Cu khawh cun kan nih Hakha Thantlang lei cu ti ko usih law Hakha Thantlang lei kan si i kha tikah khan Ṭawngpain leimi an si tikah Ṭawngpain leimi ca zong ah hin hika ah hin ṭha tein a tang ah an um khawh nakhnga ding caah kan pale nih ṭha deuh tein an suaisawng khawh nakhnga ding caah an ṭhithruai khawh nakhnga ding caah ti te khan a ruahnak deuh te kha a si ko rua lungsau deuh in kan umpiak hna seh puitling deuh tein hruaitu pa can dirhmun kan dirpiak hna seh timi te kha a duhnak cem kha cu a si ko tiin khan ka hmuhpiak i ka palh lo ahcun le mah khakha a van chimmi pawl kha a ṭha. Cun khattalei ICNCC a si zongah dangdang si zongah an weekend tete a van chimmi thawng khan tuni kan biaruahnak khan tampi kan van i fiangmi kha a si. I nan caan nan kan pekmi cungah kan i lawm. Hi vial in kan caan kan van donghter lai i a zohtu nan cung zongah kan i lawm. Chun ṭha tuk rih ko ne u ti khan kan bia van donghter rih ko usih. Hi vial in kan caan si rih seh law. Kha si. Thank you.